22. Na ĩndĩ o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtwooka vo ĩngĩ kuma twatiana wakyumwa mũvĩtu. Ngai atũsũvĩa na tweethĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu, nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwathiana maũndũ meũkonia ũteti, mũno mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yitũ, tũmanye maũndũ ma ũteti maendee ata. Lilikana ũsakũani wĩ vaa konanĩ, matukũ 9 mwei wa 8 ũyĩ vaasa. Ateti no manaendeea na kũkima ũteti, na ĩndĩ kĩnene nĩ ĩkũlyo, nũũ ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wa Raila Odinga, na nũũ ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wa William Ruto? Ũneenany'a ũsu nĩw'o tũkũendeesya vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ na aeni makwa, nĩ na aeni atatũ, mũeni ũmwe kuma ngalĩko ya Kenya Kwanza, mũeni ũngĩ kuma ngalĩko ya Azimio, na ĩndĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti nũsyokie. Naweta mũtaalamu witũ nĩmũmwĩsĩ, ndatĩka mbũthũ nũkwĩtha aitũtavya avikĩte kũlika na kũũ, na nĩ aitũtavya masyĩtwa kwa ala mũtamwĩsĩ. Na yu tũvikie na kũneenany'a yu, nũndũ twĩ vaa studio, nĩendaa wĩsĩthya mũsyaĩĩsya nĩtwaneenany'a, atongoi maineena, naku wete woni waku, na wete woni waku kwĩsĩla vano. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na Ndeto TV, kana no ũtũme nũndũ kĩlungu kĩno kĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ona no ũtũme ũtambĩe na Ndeto TV. Kwoou tũma ũtũmani waku, tũma ũtũmani waku, maũtũmani nĩngwĩtha ndimona kwĩsĩla 23915 nthĩnĩ wa mĩtandao, twambĩe na Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na Erastus Kĩthũku wa Nzomo page yakwa. Vikĩa vo ũmbatĩĩe nĩ kenda tũtambanie. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Twĩthi ngalĩko ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, Mũtongoi TV/FM Official. Ketha ndwesa subscribe, tafadhali enda subscribe channel kitũ kya YouTube nĩ kenda wĩsĩthĩa maũndũ onthe ala twakũnaa na nĩwatiwe ĩtina ndũnesa ũmona, nũmethĩaa vu onthe, maũvoo, ivĩndĩ, kĩla kĩndũ kĩ nthĩnĩ wa YouTube. Na kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩ ĩmwe kwa ĩmwe vau nthĩnĩ wa YouTube. Na twĩsya ngalĩko ya simũ, namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, andũ ma radio. Nĩngwĩtha ndimũsomea namba sya simũ, tũendee, ila ũkũna simũ nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwew'ĩka kĩsevenĩ na nĩwete woni waku. Tũendee na kĩlungu. Kwoou wĩkũna simũ, thaĩsya wasya wa TV kana radio yaku nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwew'ana nesa, wĩkũlye ĩkũlyo kana wete woni ĩũlũ wa ũneenany'a we kwa ndavye taku ta wĩ mwene nthĩ. Wasisya ii kambi syonthe, twĩ na kambi ilĩ nene, Kenya Kwanza na Azimio One Kenya. Wasisya nĩ ũkwona aĩlĩte kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ katika atongoi ala me nthĩnĩ wa kambi isu. Na yu ĩkũmbĩ nĩyavingũwa, tũlike vo wĩsĩthĩa nĩtwasisya nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ, nũndũ twasya ĩkũmbĩnĩ tũyuma vo mana, na nĩnĩsĩ nesa twĩka nĩtwamina mwendonĩ wa vaya saa 6 na ndatĩka sya nũndũ nĩtũkwĩtha twavika o vandũ maũndũ meũkonia ũteti. Na twĩsangĩa tafadhali, asyaĩĩsya ma ĩkũmbĩ, nĩsĩ mwĩ andũ mwĩthĩawa mwĩw'aa nthĩ nesa vyũ. Tũtũmĩe kĩlĩko, tũtũmĩe ũĩ, wĩsĩthĩa twĩtũma maũtũmani, twĩnatũma maũtũmani mena kĩvũthya, maũvũthya mũtongoi. Atongoi aa onthe ngwĩaa kana nĩ maitũ, ethĩwe Azimio, ethĩwe UDA, ethĩwe na kũ, ethĩwe na kyama kĩva, ethĩwe nde na kyama, onthe nĩ maitũ. Na yu twĩambĩa ngũtavya kana ndũkatete kũlwa nduuthĩ nũndũ wa maũndũ meũkonia ũteti. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩtwalika vo yu nĩ kenda tũtambanie. Na ĩndĩ atongoi, karibu mũno nthĩnĩ wa kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Twambĩe vaa vakuvĩ, nĩkwatye inyw'onthe mwatinda nesa. Nĩenda ũkethya mũsyaĩĩsya, mũtavye masyĩtwa, nũwe ũũ, nĩ kenda twambĩe kĩlungu. Nĩũmũkethya andũ onthe ala makwona kĩvĩndĩ kĩĩ kya Mũtongoi. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Moses Banda kuma Kitui County. Kwoou yu nĩkwatĩlĩle coordinating ya UDA kana Kenya Kwanza ngalĩ ya Kitui County, na pia nĩ ũla wĩtawa patron wa ĩ kyama kwa county ya Kitui, na pia vile vile njikwatĩlĩla kũtetheesya secretariat ya UDA vaa head office, vala tũthũkũma twĩsisya maũvoo ma Kenya, ĩndĩ maũndũ ma Kenya Kwanza maendee. Na nĩ na ũtanu mwingĩ mũno kwĩthĩwa nĩ vaa kĩvĩndĩnĩ kĩĩ. Ĩĩ. Nĩngwenda kwosa mwanya ũũ nĩtũme rambirambi syakwa kwa family ya mũtũtiwa President Kibaki, ũla ũnatetie akũnĩte wĩa mũseo wa myaka 10, onanĩtye ĩndĩ uchumi ũtonya ũseũvw'a wa nthĩ ya Kenya. Asante. Karibu sana, Bwana Banda. Na ĩndĩ mũtumĩa ũyũ, Asyaĩĩsya methĩĩtwe na kaũ nakwa, mangũlalya nakwĩkĩie ĩimanĩ yĩva, ĩsu ũtaumbũkaa, matavye wĩthĩĩtwe va. Nĩ mũvea Erastus, na nĩenda ũtũnga mũvea mũnene mũno kwa Ngai na TV ĩno ya Mũtongoi nũndũ wa ũtũnenga mwanya wa ũneenany'a na asyaĩĩsya na ethukĩĩsya maitũ. Ninyie wenyu Fred Mbatha. Nĩnaĩ ona ũkwatanu wa kĩ-mũndũ, na nĩkyo ndanaĩ vakuvĩ. Nĩna ũima wa mwĩĩ na nĩngũtũnga mũvea. Kwoou no ũkwatanu nĩ naw'o wa kĩ-mũndũ na ngaelesya Erastus. Na nĩna mũvea nũndũ wa kwĩw'a aatĩĩi maitũ, na no mangũnĩte o simũ, ũkethĩa no meũngũlya nĩ va. Nĩ mũvea nũndũ wa ũmanya kana aatĩĩi maitũ nĩmethwaa o maatĩĩe ũndũ tĩũneenaa na ũndũ tĩkwĩkaa. Na nũndũ ũseo nũndũ nĩtwaĩle kwĩthwa tũyĩka ũu na twaĩle kwĩka ũu na ũima. Kwoou yu nĩ vaa, na Ngai nũnzũvĩte nĩnzyokie, yu nĩneeta ethukĩĩsya maitũ, asyaĩĩsya onthe vala maĩ. Ũndũ namwĩie no inyie ũla mũtaalamu wa ũtongoi na ũteti. Wĩthwaa atonya ũkũtavya kana kũkeethwa mbua kana sua ya siasa ũnĩ ũngĩ. Yu nĩnakwĩte tũlike vaa ĩkũmbĩnĩ nũndũ o ta kawaida kaitũ twaasyaa ĩkũmbĩnĩ walika, nĩwaĩle kuma vo na o na mũsakwa. Kwoou yu twaĩle ũlika vo ĩmwe twĩ ngwatanĩo na kwambĩa yu tĩimina, nĩnĩsĩ nĩtũkwĩthwa twĩ na kĩndũ. Ĩĩ. Kwoou mwĩthukĩĩsya, mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya mũno kwa ngoo ntheu. Bwana FM Fred Mbatha, karibu sana. Na ĩndĩ nengĩ ti karibu yĩngĩ. Asante. Nengĩ. Asante. Mheshimiwa, mwathani waku. Ĩĩ. Neena naye nethĩ. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Justus Mwasya wa Kĩteng'ũ, kana More MCA mũsakũe kũya Kĩvaa Masinga, na nĩwe Deputy Majority Leader, sakũĩtwe na kyama kya Wiper, ĩla yĩ nthĩnĩ ya Azimio One Kenya. Na nĩenda kwasya mbee, nĩ mũvea nũndũ wa kũni-invite vaa nthĩnĩ wa show ĩyo ũmũnthĩ. Na nĩasya tũkwĩtha vamwe mpaka mwiso, mũtũkũlye makũlyo, tĩmũelesye vala siasa ivikie. Na ĩndĩ, o ũndũ topic ya ũmũnthĩ ĩkwasya kũneenanĩsya mũnini wa mũsumbĩ ũpande wa the two horses, the One Kenya na Azimio, One Kenya na Kenya Kwanza, I think, yeah. Nĩtwĩtha tũineenania na nĩtwĩtha tũimũsũngĩa makũlyo ala mũkwenda. Nĩenda kwamba kwasya o ũndũ my friend vau wasya, nĩnĩsĩ nthĩ yitũ nĩ kuma kwasya kwa President Mwai Kibaki. Nĩngũnengane rambirambi syakwa na sya Masakũ na Mũkamba wonthe vala wavika. Tũimaone kĩkw'ũ kya President Kibaki, nĩ tũkũlya onthe twĩthe o tũinengane ĩla respect yaĩlĩte nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ, nthĩ yĩ na kĩĩo o kĩnene. Na ĩndĩ ndyasya nĩmwendea athyũmũe o vala weemanthĩie. Na ĩndĩ ndimina Erastus, nĩngwenda kwosa mwanya ũũ nĩtũngĩe andũ makwa ma Kĩvaa ward mũvea. Twĩ na party primaries matukũ elĩ Machakos, nĩngwatia matukũ 21 twaĩ na Makueni and Kitui, then 22 and then Machakos. 22nd twaĩ na Machakos. Vala nĩnaĩ na nomination in Masinga, na nengĩ nĩ mũvea kwa andũ ma Kĩvaa nũndũ nĩmananzakũie na mandongea ticket wakwa wa Wiper. Na nĩngwĩtha nĩpeperusha kĩvendela kyu na ticket wa Wiper, nditetea kĩvĩla kya Kĩvaa. Asante. O yĩngĩ. Thank you. Nĩ mũvea mũno atongoi, na ĩndĩ nĩwamamanya twĩ nake Mheshimiwa Moses Mbanda, mũkwatanĩthya na patron wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui. Nĩwe ũyũ twĩ nake Fred Mbatha, FM, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti, na ĩndĩ twĩ nake Mheshimiwa Justus Mwasi Kĩteng'ũ kana More, MCA wa ward ya Kĩvaa, nĩ vaa ya Masinga kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tũendee na kĩlungu, nĩngwĩthĩwa ndimantha Mheshimiwa Daniel Kĩtonga wa Maanzo kwĩsĩla nzĩa ya simũ. Kwoou Mheshimiwa, nĩnĩsĩ nĩwĩthukĩĩsye, nĩnũkĩte kwaku simũ yaku. Ala mũkũnĩa Mheshimiwa Maanzo, mũikemũkũnĩe mũno nũndũ nĩtha ndimũkũnĩa simũ tũtumanye nake o nthĩnĩ wa ũneenany'a. Kĩtumi kya kũmũkũnĩa kyaũ? Mheshimiwa Maanzo nũnaisye kana no Kalonzo, no Raila. Nĩ ũneenany'a ũla mũvyũ wĩthĩwe wete ĩvyũvyo mũno ya kĩũteti vaa ĩlembetanĩ yitũ Ũkamba na Kenya yonthe. Nĩ kenda yu tũmanye ĩ, vo vailye ata maũndũ maendee ata ma kĩũteti. Eka twambĩĩe. Nenda kwambĩa na Mheshimiwa More, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Vasya Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, twose kwambĩĩa mwaka wa 2013 na 2017, nĩũngamĩte na Mheshimiwa Raila, e mũnini wake, na makavalũka, ateo mo measya, masya kana nĩmasindie, but kwĩanana na ũndũ maũndũ mailyĩ, nĩtwĩsĩ kana nĩmavalũkile. Na wasisya mokie mavika vandũ esaithya kwaĩ na CORD, NASA, NASA yoka yathokwana, na ĩndĩ yathokwana, nũlikana 2018 handshake, Raila Odinga na Mheshimiwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta makethania, na ĩndĩ Kalonzo wa Musyoka wesaithya nĩwatiwe ĩtina, wesaithya ndanakũnwa vo mũno. Ĩtina twesa kwona Mheshimiwa Kalonzo esa kwasya kana Raila tosha, kwa savalĩ wa katatũ. Na ĩndĩ tũkĩĩ twĩneenea ĩũlũ wa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa kambi ya Azimio. Twatĩta ũsisya, Mheshimiwa Kalonzo nũkwasya kana it is obvious. Inyw'ĩ atei ma Wiper mwĩasya no Kalonzo, no Raila. Watĩta ũsisya ngalĩko ĩngĩ nayo ya Kĩĩmanĩ, measya kana ona itũ twĩona andũ me ovo, twĩna Martha Karua, twĩna Peter Munya, twĩona andũ me ovo matonya kũkwata mwanya. Ĩkũlyo yakwa yũkĩte ĩ, kavinda kau Kalonzo ethĩĩtwe e loyal kwa Raila Odinga. Nĩtwaĩlĩte kwĩthwa na ũneenany'a ũyũ wa nũũ ũla ũkũtw'ĩka mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa Azimio One Kenya kwa oyu, kana yaĩle kwĩthwa yĩ automatic? Kalonzo Musyoka. Erastus, nĩenda kwasya ũũ, nĩkwatya nĩwĩsĩ, ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba, twĩthĩĩtwe twĩ ĩtina wa Kalonzo na twĩtw'ĩka Stephen Kalonzo wa Musyoka, kuma 2013, ũndũ waweta. Na ithyĩ tũtw'ĩka kana Stephen Kalonzo wa Musyoka, ĩla watw'ĩka, vala watwaa mbaĩ, nĩvo twĩthĩawa tũithyĩ ũmũtw'ĩka. Na ĩla tũnaĩ NASA, that is 2017, eka nũke vau. Nĩwĩsĩ running mate waitũ wa NASA aĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na after handshake, nĩwĩsĩ kana nĩkweethĩiwe kwĩna mĩvutano mingĩ, kana nũndũ Raila ĩla waendie handshake, ithyĩ twaseũvĩtye NASA twĩ coalition ya principles inya. Lakini ĩla Raila wambĩĩie kwĩka handshake, nĩwambĩĩe kwĩka handshake as a single, ta ODM. Na ĩndĩ weethĩa nĩwambotia ĩla yĩtawa NASA, ĩ NASA yonthe kando, na nengĩ nĩmesie kũka baadaye. Nĩenda kwasya, ĩla ũkũlya kana yaĩle ĩtha yĩ automatic, coalition nĩsinafomiwe, na weethĩa ĩno nĩ different coalition na 2017. Na wasisya, ĩno ĩtongoiw'e, kana ũla ũkũmediate nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na ĩla manekalie nthĩ, nĩkw'o nafomiwe committee, na committee ĩla navomiwe nĩnaumisye proposals ya ala maĩle kũtw'ĩka running mate. Nũnonie Martha Karua, nũnonie Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũnonie Vayĩkĩwa Joho, na nũnonie, I think there was the fourth one, yovo. Na ĩndĩ ndiasya kana nthĩnĩ wa negotiation, nĩvo kava kavika vandũ, Erastus, ũkethĩa no value the country more than yourself. Na nĩkyo ũnonie Kalonzo atheea nthĩ vandũ va kũete division ya three horse race, Kalonzo alika nthĩnĩ wa Azimio na mana form another party ĩkwĩtwa Azimio One Kenya. Na nĩvo ũkwona nthĩnĩ wa negotiation ila sya party wasisya Mount Kenya. Yes. Mount Kenya yĩna numbers. Naitũ kũu Lower Eastern, naitũ twĩna numbers. Na yu kĩla kĩkwendeka as professional na experience, kĩla Raila waĩle consider nĩ kana Kalonzo nĩwaũngamĩte back in 207. 207. Na 207, Kalonzo nĩwagang'ĩie almost a million votes. Ĩvinda yĩla Martha Karua eũngamĩte, I think kĩveti kĩyaavikya 100 votes, 100,000 votes. Kĩyaavikya syaĩ nthĩ. Na wasisya through mũndũ ũla wĩna andũ, naeleasya automatic, Raila nĩwaĩle ũmanya kana vai question, kana vai ĩkũlyo ya ũkũlya kana Karua nũkũatĩwa ĩ Mount Kenya, nũndũ ona ĩla ũngĩ ũũngamaa, Mount Kenya yĩthĩawa vo. Now, nthĩnĩ wa Mount Kenya twĩna Uhuru Muigai Kenyatta, ũla nĩwe chair kana principal wa ũla ũtongoetye kana ũkũchair Azimio. One Kenya, Azimio One Kenya. Na nthĩnĩ wa numbers ĩla andũ mekwasya Martha Karua nĩwe ũkũ represent Mount Kenya, when we still have, ĩla twĩona president, yu wĩthĩa vau maikwĩthwa me fair to our son, Stephen Kalonzo wa Musyoka. So to me, kũlingana nakwa, nĩasya kana Kalonzo kwake yaĩle ĩtha yĩ automatic, okay, through experience and through the numbers. Asante. Ila twĩ nasyo. Nĩwanzũngĩa. Yes. Nĩngũka vu kwa numbers, nũndũ twĩ na ũneenany'a wa mũlikangu ĩũlũ wa maũndũ ma numbers, twĩsye kula sya Ũkamba, Mount Kenya, Rift Valley, na kũu kũngĩ kw'onthe na Western. Kana vala we Mheshimiwa Moses Banda, ĩkũlyo nĩ ĩsu, watata ũsisya, twĩneeni ovu kwa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ twasisya nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa Azimio nowe mũtongoi ũla mũno mũno wĩna atei maingĩ. Twĩneene atei maingĩ, twĩneene na ayumbe aingĩ, na MCA aingĩ. Twĩsye ngalĩko ya Kenya Kwanza, atongoi ala mevo, ndinesa ĩw'a ũmwe ũkwasya kana nũkwenda kĩvĩla kĩĩ. Ĩndĩ twĩneene Azimio, Kalonzo wa Musyoka. Mutua nũnayumisye ĩso, Mheshimiwa Mutua, gavana wa Masakũ, asya onake no aconsiderwe. Yu twĩneenea ĩũlũ wa kĩu, Mheshimiwa Banda, watata ũsisya nĩ automatic Kalonzo aĩle kwĩtha e mũnini wa Raila Odinga? Nĩngwenda kwasya kana Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe e running mate wa Raila mala elĩ. Na ĩndĩ ũwetie mayatũbũa kũform silikalĩ. Na nĩtũũlilikana Kalonzo akyasya akethĩwa e mũndũ ũte na kĩongo kĩseo, ethĩa akeka ata, aka support Raila for the third time. Na Akamba wesa kwĩthĩwa nĩ ta kwĩtĩkĩla ĩndĩ ũkwasya, tondũ kĩla wakati myaka ĩsu ĩlĩ, Kalonzo nĩethĩĩtwe ekengwa. Ũkyesa kwĩthĩa Raila ndomwĩkĩa ose kĩvĩla kĩu kya kwĩthĩwa e president. Na wasisya twĩthukĩĩsye ithyĩ ta Akamba, nĩtũkwona Kalonzo nĩ ta ũkũĩa e vu koridonĩ, e vu nza, ti ta ũlikĩte nthĩnĩ. Tondũ experience ya Kalonzo na wĩa ũla ũkũnĩe nthĩ ya Kenya, Kalonzo ndaĩlĩte kwĩthĩa akĩĩa vu nza koridonĩ ekũlya atw'ĩke kyaũ, atw'ĩke running mate. Kalonzo aĩlĩte automatically kwĩthĩwa ekũlw'a oke vu nthĩnĩ. Oyu wasisya council ĩla ĩnaseũvisw'e, kwĩ council ĩkũũngamĩwa, nasya nĩ Raila ta chairman. Nĩ President Uhuru nĩwe chairman? Raila nĩwe chairman. Na I think leader wa ĩ meeting nĩ Uhuru, nĩ Raila. Uhuru nĩwe chair, Raila nĩ party leader. Yes. Na kwona andũ angĩ vu nthĩnĩ a Sabina Chege, a Joho, na andũ ala angĩ, Charity Ngilu. Na wasisya andũ asu onthe me vu nthĩnĩ, mũlengo woo nĩ wa ngalĩ ya Raila. Na Kalonzo ĩla wĩ vu nthĩnĩ, ithyĩ ta Akamba nĩtũkwĩw'a tũtaanĩwe nesa tondũ kũkethĩwa na voting ya mũthemba. Andũ asu aingĩ me vu mavoti na Raila, ũkethĩwa kwĩthĩa mena voti na kyaũ, na Kalonzo tondũ methĩwa me mũlengonĩ ũsu. Kwoou nĩtũkwasya ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba tũikwĩw'a twĩ represented ĩndĩ kwaĩlĩtwe vau nthĩnĩ. Na nĩtũũweta tũkyasya wĩa ũũ wa numbers. Tondũ wasisya Akamba tũtũkwete votes sitũ nĩ ta 1.6 million. Twangie 2 million. Twangie 2 million. Wasisya ngalĩ ĩngĩ ya Mount Kenya nĩ ta makwete almost 8 million votes. Ila ũsisya ila syoo sya about 6 sya ngalĩ ya Central na Western. Na wasisya diaspora syonthe wavulany'a syũka ta about 8. Kwoou nũkwona mo nĩmapushie mũno issue ĩĩ ya running mate. Na nĩtũkwona Uhuru ta mũtongoi ũla ũkuma wendete retire na nũkwĩnũka. E active mũno kũpush mbaĩ yake vu mesanĩ. Etha nĩmanengete the presidency ngalĩ ĩngĩ ya kwĩ Raila. Na I'm sure makapush ĩndĩ vatonyeka wese kwĩthĩa nĩ mũndũ woo nĩweka ata, no watw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Na nĩw'o kwona tũkyasya, yu ithyĩ tũkatiwa vata mbaĩ ya Mũkamba. Na nĩw'o kwĩa tũkyasya, twasisya ngalĩ ya Kenya Kwanza, nĩtũkwona kana wa Kenya Kwanza, ndio twĩ na running mate wa Mũkamba, lakini vu nthĩnĩ kwa mesa, ala andũ makwĩkala, twĩ na chairman Mũthama, ũla ũkwĩtwa Kĩambo wĩkalĩte vu. Na Akamba nĩmakwasya, ethĩa Kalonzo ndakakwata kĩvĩla kĩĩ kya mũnini wa mũsumbĩ, ĩmaanisha twĩkethwa na mũndũ ũkũtũtetea ngalĩ ĩsu. Nayo ngalĩ ya Kenya Kwanza, ethĩa twĩ na Mũthama vu ta chairman wa party, nĩtũkwasya kana etha nĩvatonyeka, o nake atũtetee keki ya mbaĩ ya Mũkamba ĩkyĩka ata, ĩkyanyw'a ngalĩ ĩsu. Wese kwĩthĩa Mũkamba ndana lose out. Na nĩtũũvoya ĩndĩ vatonyeka, Kalonzo wese kwĩthĩa nĩwanengwe kyaũ, nĩwanengwe running mate. Na ngalĩ nayo ũkyesa kwĩthĩa nake Mũthama nũkwatĩlĩle mbaĩ kwa nzĩa ĩla ta chairman. Wese kwĩthĩa twĩ na atiwa. Kũu Banda watata ũsisya Kalonzo maĩle ũmũnenga mwanya ũsu. Nĩngwasya, nĩyaĩlĩte, ndũkwona ũyu Kalonzo nũkĩte late. Andũ aa me form syĩndũ ii sya Azimio, Kalonzo was anenza all that time. Wĩthĩa kwĩthĩa ndakũka, ndoweta kĩla ũkwenda, na eventually ĩla ũnokie, ethĩa ivĩla ila syĩ nthĩnĩ syeekie ata, syekalĩlwe. Kwoou nũkũneed kũfight, ĩndĩ vatonyeka. Na Kalonzo experience ĩsu wĩ nayo, ndaĩlĩte kwĩthĩa e shout, aĩlĩte kwĩwa ũka kwa mesa. Lakini ndũkwona we nũkũshout, akyasya nũkwenda kĩvĩla, and support ya Wiper nĩ kwasya anengwe kĩvĩla. No Kalonzo, no kyaũ. No Raila. Nĩwona, lakini ethĩa ivikĩte vandũ vu va andũ kwasya ũu, nĩ ta ũkũmini value Kalonzo ũkwete mesanĩ, ti ta value ĩkũrecogniziwa na andũ aa. Tondũ kwĩthĩa sisya Banda, wasya Kalonzo nũkũshout, wona etheetye mũno. Nũkwĩtheesya tondũ ĩ, ndaĩlĩte kwĩthĩa ekũnanga mwango. Kalonzo aĩlĩte kwĩthĩa e vu nthĩnĩ. Lakini wona twĩ feel nũkũkũnanga mwango. Okay. Avingĩwe nza. Asante, nĩtũũneenea mũnango ĩũlũ wa kĩu. Bwana FM, nĩwethukĩĩsya Mheshimiwa More na wethukĩĩsya Mheshimiwa Banda ĩũlũ wa mawoni moo ĩũlũ wa mwanya ũsu. Na wĩthĩĩtwe ũtetinĩ mũno, wĩthĩĩtwe wĩ analyze ũteti mũno, ũkaũkunĩkĩla mũno, ũkaũthia na ũkawia mesanĩ. Na ĩndĩ wateta ũsisya na metho ma kĩũtaalamu, nĩ automatic, nĩwaĩle ũnewa kana mwanya ũsu no ũthi ona vandũ vangĩ? Asanti. Ũndũnĩ ũsu nĩenda kwasya ta ũũ. Ũndũ wa mbee, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩ automatic, nĩwaĩle kũnewa mwanya ũsu. Ateo, ve ũndũ ũmwe weethĩiwe twasye mwaka mũvĩtu, yĩla ũvoo wa Azimio wambĩĩie ũneenewa. Ve kĩkundi kĩmwe kyeetawa Mount Kenya Foundation. Foundation. Na kĩkundi kĩu ĩla kyekalile nthĩ kĩineena, ve ũndũ ũmwe kyawetie. Nĩkyonanasya mawonany'o ma kana nĩkĩenda kũkwatĩĩa Mheshimiwa Raila katika kwĩthwa atongoesye Azimio. Na kyee kũu kĩethwa kĩyenda mũnini wa mũsumbĩ atwawe Central, aumw'e vaya kĩĩmanĩ. Yu kwoou kuma ĩvinda yĩu, andũ aingĩ ve ũndũ walikile akilinĩ syoo ũilyĩ ta ũũ. Mheshimiwa Raila nĩwaĩle kwĩthwa e ta we ũtongoesye Azimio ta mũsumbĩ, na kwĩanana na ũndũ Mount Kenya Foundation mekũneena, nake mũnini wa mũsumbĩ akauma vaya Central. Ateo ve ũndũ ũmwe wa vata waĩle kũmanya. Andũ asu onthe meenda kũsinda. Na nĩmasyokaa makai makekala onthe makũlany'a atĩĩ, yo twakũnĩla nzĩa ĩsu vate ngũĩ, nĩtĩũsinda? Na yu ve kĩndũ kĩmwe kya vata kĩthĩĩtwe kĩendeeye. Andũ aingĩ nĩkwatie o vaa tũineena vaa ũneeni witũ twĩ vaa na mũnango ĩla tweethwa na Mheshimiwa Maanzo. Nĩwĩw'aa angĩ mwĩa nĩmaendee nesa, anambĩie mwĩa nĩmaendee nesa tene. Tene. Yu nĩũtavya kwa ĩvinda ya mbee, Mũkamba nĩũũngamie nesa ũtetinĩ wa Kenya. Na aasya, ũteti wa Kenya andũ maitalwa, nĩ lasima Mũkamba atalwe. Atalwe. Na mũnango wasisya, ũndũ ũsu onetha kwĩ kũndũ kũngĩ ũneenewa, mwĩso wĩsa ũkoneenwa nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Akaasya, Mũkamba, ũteti, ũtongoi wa Kenya ũineenwa, nĩ lasima Mũkamba atalwe. Yu tĩkwĩw'a, ve syĩndũ ila ngwenda kũneenea ũndũnĩ ũsu. Yu ũndũ wa mbee nĩ vaa ũkwĩw'a kwĩ andũ makwona Kalonzo Musyoka ta kũkũnanga mũango. Yes. Kalonzo Musyoka mũno, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndeũkũnanga mũango. Ve vata akaneena nĩ kana yĩla yĩsilya ĩnatwaa kana mũnini wa mũsumbĩ aĩle kuma vaya kĩĩmanĩ, wĩthĩe o namo nĩmambĩĩa, kĩĩma nĩkyambĩĩe ũtavw'a. Na kĩitavw'a kĩwa atĩĩ, o na kau Mount Kenya Foundation nĩmaĩtye no mũnewe mũnini wa mũsumbĩ, yĩĩ nĩmeeiwe ũu, lakini yu mũndũ ũla ũvwata ũtonya kũũngama mwanyanĩ ũsu nesa vyũ nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kwoou ũneeni wake eneena nĩ kana wĩthĩe Mount Kenya Foundation na andũ ala ma kĩĩmanĩ nĩmambĩĩa kwĩw'a ngewa ya mũthemba ũsu. Nĩtũtonya kwĩthwa baadaye tũineenany'a, tũĩsa ũneenany'a, ve ũndũ ũmwe ũnawetiwe nĩ Mheshimiwa Charity Wangilu. Yes. Na nĩenda ũkomendi o vanini kana ũndũ labda ĩtonya ũneenwa mũno. Nĩtũũkĩtwe vau. Yu, ona nĩwĩsĩ, yu Mheshimiwa Charity Wangilu ndakavũwe mũno. Nũndũ ĩvinda ĩla manailye, manakomanie maineena, nĩwĩsĩ ve saa tũmanyaa twĩĩsa ũkũna kula ya kĩmbithĩ. Na nyie ngĩlea ũmwony'a nĩkũna kula va. Yu Mheshimiwa Charity Wangilu aĩle kwĩthwa ailyĩ ũndũ mũndũ wĩ na ngoo nene wĩkaa. Okaa akasya, ĩ, ona ti lasima mũnenge mũndũ ũno witũ. Lakini ũyĩthĩa mũno ndeũminiu, ĩla tĩĩsambĩĩa ũkũna ĩla kula ya kĩmbithĩ. Nĩ ũtavya nesa, aĩle esa ũkũnĩa mũndũ ũsu woo. Yu kwoou aĩle kwĩthwa akĩtĩte kwĩvitha o konanĩ, ũkethĩa ndeenda kwonany'a kwa umĩlu vyũ kana nĩ supportĩte, nĩenda mũkwate mũndũ ũno witũ kw'oko. We ũkethĩa ndeenda kwonany'a umĩlunĩ, nũndũ nĩngĩ ĩya ti komitii ĩseũvĩtw'e ya andũ aingĩ. Yu aĩle kũũngama o konanĩ vandũ ũkethĩa ndonanĩtye nesa kana nũkwete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kw'oko. Lakini yu syesa ũvika saa sya yu kwa tĩkũne kula kana kwa tĩandĩkĩlwa tũthangũ na tĩikũnza na tĩyĩkĩa vaa ĩsandũkũnĩ nĩ kana tĩsota lai. Ũkwĩthĩa ũndũ waneenie ti w'o ũkwĩka. Ũla waneenie ti w'o ũkwĩka. Nũndũ kyu nĩkyo wĩw'aa kwĩthwa ũkũni wa kula wa kĩmbithĩ. Okay. Yu njumaalũka vau ve ũndũ ũmwe ũneeniwe nĩ Mheshimiwa Mũthama. Ve ũndũ ũneeniwe nĩ Mheshimiwa Mũthama. Na nĩngwenda tũendee twĩse ũthaũka wasya ũsu nĩ naw'o. Ĩĩ. Nĩtũũthaũka. Na nũndũ wa ndaĩa, na nũndũ wa ndaĩa, ateo ve kĩndũ kĩmwe nakwĩie Wiper meekie, na yaĩ mistake. Meekie tene mũno. Yĩva? Na yaĩ mistake. Yu nĩyo wĩw'aa UDA na Kenya Kwanza mayĩkala maisyokea. Maisye atĩĩ, Mheshimiwa Raila Odinga nũtũkengete kwa ĩvinda yĩasa mũno. Na yu namo ĩla UDA meewie kĩu mamanya, makwata ona kyongo kau nakyo. Ĩĩ, yu ona kau, yu nĩtwakwata nzĩa ya kũaany'a Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, nĩ kana katika ũaanĩku woo wĩthĩe nĩtũtonya kũkwata o ũunĩko, nĩtũtonya kũkwata faida. Yu kwoou mistake ĩsu nĩmamekie, na nĩwĩw'aa yĩkala yĩisyokeleelwa, yĩkala yĩisyokeleelwa. Na Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwĩthwa aisye nũkũkwata Raila Odinga kw'oko, na yu ũndũ tũendee, nĩngwenda kũkwony'a kwa ũtaalamu nesa ĩla tũkwĩthwa tũineena, yu nũndũ nĩenda ũmina pake. Ĩĩ, ngwenda ũmana, ũneena. Ũmalĩla vo. Kana mũndũ ũla waĩlĩte kwĩthwa e mũnini wa mũsumbĩ wa Azimio nĩ Kalonzo wa Musyoka, kĩ ũtaalamu. Asante. Nĩngũkwony'a yu nesa. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩweew'a atongoi ala twĩ namo vano, nĩnũkĩte kwaku. Ĩndĩ kwa oyu kanini, nĩenda tũmanthe Mheshimiwa Daniel Kitonga wa Maanzo, ũla nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni. Na ĩndĩ kanini, Mheshimiwa Maanzo e laininĩ kana bado? Na ĩndĩ tũendee na kũmantha Mheshimiwa Maanzo, yes, tũendee na kũmantha Mheshimiwa Maanzo, tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, kwĩsĩla FM itũ nĩ Mũtongoi FM, ĩsu nĩ Facebook, na ĩndĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wavika nthĩnĩ wa page itũ ya Mũtongoi TV kana Mũtongoi FM, na twĩ live vo, vikĩa na kũshare. Tina kwĩtawa kũshare, share wĩsa ĩthĩa andũ aingĩ nĩ mavikĩa na kũvikĩwa nĩ ũneenany'a ũũ, mekese kũkũlany'a ũũ nĩ yĩ kũmbĩnĩ maisye ata. Aiee, ndũketĩkĩle mavike vau. Tũmĩa andũ, tũmĩa andũ aingĩ wĩsa ĩthĩa ũneenany'a ũsu nĩ wamavikĩa. Kũu tafadhali, andũ aa ngwona me nthĩnĩ wa YouTube, Facebook, andũ 60 plus, tũmĩi wĩsa ĩthĩa nĩ mwashare, andũ aingĩ nĩmavikĩa na kwona. Ketha ndwesa ũtũfollow, tafadhali tũfollow nthĩnĩ wa YouTube, tũatĩĩe vo, subscribe nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, na ĩndĩ ũneenany'a ũno wĩ vau ĩmwe kwa ĩmwe. Na nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, na nĩngũsomea syo tũendee kũu kanini. Nĩwamũkwatya? Ehe, laini yake. Mheshimiwa, ala mũkũnĩa Mheshimiwa Maanzo yake ũmũkũnĩa, tafadhali. Nĩwa laini wake wĩ busy na nĩenda tũneene nake tũtanamba kũendeea. Kũu nĩona, ona nĩona mashabiki aingĩ vaa maikũlya, kwani Maanzo ko wĩ USA kana eva? Augustus Kate, Mheshimiwa Maanzo yo around. Nĩkwatie Mombasa FM nĩ mũvea nũndũ wa kũvika ũmũnthĩ, Simon Mwania. Kana mbosoma soma maũtũmani tweteelete Mheshimiwa Maanzo, nũndũ maũtũmani menyu nĩ maingĩ. Kalonzo no ũtonye kĩvĩla kĩu kya mũnini wa mũsumbĩ, Raila aekane na kĩu wĩ nakyo. Kalonzo tosha, Akamba twĩsĩ ũu, ũsu etwa Kanova wa Kaseve. Nake Samson Musyoka asya, aiye, ũsũngĩte mũndũ ũngĩ. Kasioki Nyonga asya, "Why did he go against his words? Let him face the consequences. We were behind him, but he disappointed us." Nĩ ila ndeto FM ũneenea. Nake Kelly Kioko easya, "Kali Mbooni nĩtũlikile ĩkũmbĩnĩ, ndavisye aũme asu, ona Kalonzo anewa mũnini wa mũsumbĩ, nĩtwĩsĩ akengawa oou, ithyĩ twaĩtye Ruto nowe." Ehe. Na ĩndĩ nĩ ngalĩko ya Facebook, Mũtongoi TV. Nake Augustus Katena asoma ũtũmani waku. Nũũ ũla ũtambĩsĩ, huyu anaitwa hivyo. Mũndũ ũsu, ũno etawa au, etawa nũũ ũla ũtambĩsĩ, easya, "FM yoko kengana, nĩtwene nesa kĩla kĩendee, ndĩsĩ FM akengana ata." Benson Wambua nake asya, "Erastus, why these leaders cry for the seats? They should have They should have to cry for the economy of the local mwananchi. Benson Makau nĩ ngalĩko sya Mathatani. David Mwe nake asya, no Kalonzo, no Raila. Kanini nĩeteele ũnengelele Mheshimiwa Maanzo ketha nĩwamũkwatya. Bernard Kioko yasya, only a fool doesn't change mind. Kalonzo made a good move. Nake Anthony Wambui yasya, Kalonzo e sawa kĩvĩla kĩu. Nzau Tunda yasya, Maanzo eva atũtavye tumaye kyũthĩ. Maanzo eva atũtavye tumaye kyũthĩ ndĩ. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Maanzo, ala mũkũnĩa Mheshimiwa Maanzo, na etha Mheshimiwa Maanzo nũmĩthukĩĩsye, etha ve simũ ũneenaa yo amba ũtila. Twamba tumwania. Kalonzo is the Kamba kingpin, ũnetwa Bernard Kioko, na ĩndĩ nake Kakazene asya, Erastus kethĩa atongoi asu nĩ tuned ngalĩko sya Utawala, Ruto tosha. Kaswa Obedi asya, vaa Kitui Stadium, Kalonzo aasya, tusikuwe na wasiwasi na DP position, it's obvious. By the way, ũmũnthĩ Kalonzo wa Musyoka, e ngalĩko sya Kitui aasya kana aya Akamba mwĩkethĩwe mwĩna wasiwasi kĩũyũ ekanei nakyo kĩvĩla kĩĩ, kĩĩ no obvious. Maũndũ asu nĩmo tũũneenea. Nake Kyalo wa Maseki, no Kalonzo, no Raila, kwani ko kĩmbithĩ Kalonzo aema ũkĩnewa ta mũnini wa mũsumbĩ, tũikakũna, tũikakũnĩa, eh? Tũkaikũnĩa. Oh, ũno yasya ĩ, kana syokelele. No Kalonzo, no Raila, kwani ko kĩmbithĩ Kalonzo aema kũnewa ta mũnini wa mũsumbĩ, tũikakũnĩa, tũkakũnĩa Ruto syonthe. Nĩw'a Mheshimiwa Maanzo nĩwakwatĩkana. Yes, nengelele Mheshimiwa Maanzo. Kanini nũmbĩw'a nesa? Hello? Hello, Mheshimiwa? Hello, Mheshimiwa? Hello, hello. Watinda ata we? Nesa mũno mũtũ wata. Twa nesa ĩ. Ĩĩ. Asyaĩĩsya mayambĩa nĩ ũkũnĩa simũ nĩmaenda kũtumwany'a naku. Ĩĩ. Na ti karibu mũno ĩkũmbĩnĩ, ona etha ndwĩ vakuvĩ. Nathokye mũno, nathokye mũno na ĩkũmbĩnĩ. Nĩnĩsĩ nĩ seo mũno. Aya, sasa yu mheshimiwa ĩ. Ĩĩ. Twĩtha twĩneenea ĩũlũ wa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ. Mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ. Ĩĩ, na kwa ĩvinda yĩmwe wĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, ona asyaĩĩsya mesĩ wavikie na kwasya kana Mount Kenya nĩ ĩlembeta ĩlosiw'a mũno, na ketha ve mũndũ w'onthe ũkwenda ũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ, no nginya akosa mũnini wake nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Mount Kenya. Na ĩndĩ, ndanamba kũnenge mwanya wa kũsũngĩa, nũlilikana wĩ ngalĩko sya mũtitũ wa Ndei nĩ kwatyu, nũnavikie kwasya kana kethĩwa Raila ndakwosa Kalonzo wa Musyoka ta mũnini wake, Ũkambanĩ ũka boycott kana wĩkakũna kula sya ũsumbĩ. Na ĩndĩ vu ĩtina wa aĩtĩ kana no nginya mose mũnini wa mũsumbĩ Central. Ũtonya ũtavya Akamba ata ĩũlũ wa kĩĩ tũũneenea kya mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ? Nĩngũnenga kĩtumi mbee, kũneekĩiwe nzama ya kũnyuva mũnini wa mũsumbĩ nũũ. Na weethĩa Mheshimiwa Charles Ngilu asukumĩĩe Martha Karua na vena Peter Kenneth. Asu elĩ nĩmo atongoesya ala matongoesya nũndũ andũ angĩ, ta Minister Munya. Minister Munya, nĩwĩsĩ Chief Justice aumĩte Meru. Ũu vai ũndũ Chief Justice uma Meru na Deputy President ayuma Meru. Na wasisya, Mheshimiwa Peter Kenneth. Wasya Mheshimiwa Peter Kenneth, ena afuasi anini mũno na atũaa na kyama kyake kĩnini mũno. Na ti ũmwe, ona vala nĩ mũndũ waĩ wekalile mbunge nesa mũno na aendwe assistant minister. Ũsu nũtonya ũtw'ĩka minister mũseo mũno wa finance kuma Central. Nũlilikana ĩvinda ĩmwe Mheshimiwa Mũthathe nũnaisye kana andũ ma Central nĩmakolile kwenda kĩvĩla kya deputy president, mo meenda manengwe ministries, nũndũ no mesĩ kaũ ũla menaw'o na UDA kũu Central Kenya. Wasisya ũla ũngĩ ũsukumĩw'e mũno nĩ Mheshimiwa Charles Ngilu nĩ Martha Karua. Martha Karua, ona vala nĩwendie America na Raila Odinga, nĩngwenda kwasya kana nĩ wokili mũseo, na ethĩwe mũseo mũno keka nũtw'ĩka speaker. Nũndũ mbunge ĩla yũkĩte yĩthwa yĩ mbunge nthũku mũno, yĩ kaũ mwingĩ mũno, nũndũ ĩkeethwa yĩ karibu nusu kwa nusu, kwa kyama kya Azimio OKA na kwa kyama kya UDA. Yes. Kwoou wasisya syĩndũ isu syonthe na wasisya yu andũ ala me mbee katika kũkitĩa kĩvĩla kyu kya deputy president, mũndũ ũla ũtonya wetea Raila o kula ila sianĩe kana itonya ũmũtethya nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Ĩngĩ, Martha Karua wasisya ona kwa ila syĩtawa polls, Anne Waiguru e mbee wake. Ate Anne Waiguru vile vile aitw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ ngalĩko ĩno ya Ruto. Yes. Lakini wasisya, ona mo nĩ ta mekwenda mũno mũno Kindiki, na mena thĩna mũno kwosa deputy president vau Central Kenya. Kwoou mheshimiwa, nũndũ wa candidates ila syĩ vo, nũsĩ nũsiasya mũndũ ũla namba 1, namba 2, namba 3, aete kyaũ? Kwa mũndũ ũla wĩ noima wa kũtw'ĩka deputy president wa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nake Martha Karua atindwa e speaker, nũndũ nĩkyo kĩvĩla namba 3, na kĩu nĩkyo kĩkwĩanĩsya ũvoo wa gender, na kĩimina mathĩna asu monthe ma kĩsheria. Okay. Lakini ethwa nĩ Martha Karua wooswa newe, nũtonya ũlea ũete kula, kana kũlea kũvĩndũa mũũngamo wa Central Kenya. Kũvikĩĩa no ũmũnthĩ mũũngamo wa Central Kenya ndwaavĩndũka, bado wĩ kwa DP Ruto, na no tweteele twone andũ ma Central Kenya ma kĩĩmanĩ meĩsa kuma vau ĩndĩ, nũndũ mũthenya ũla me ũndũ kwandĩka makosa na maimũkeũka, basi kĩvĩla nĩ ũvĩndũka. Lakini vana namba ũmũkeũka, ve na thĩna mũno na wasya polls ila syĩkw'o yo. Mheshimiwa Ruto bado nĩwetongoetye e mbee wa Raila na percent 1. Okay. Raila ena 43, sorry, DP ena 43% na Raila Odinga ena 42%. Kwoou kũvikĩa no ũmũnthĩ na vatiele mĩthenya mĩnini ĩkũnwe, DP Ruto no wotongoetye katika ũndũ kula ikũnwa ũmũnthĩ, lakini nengĩ myei 3 kula syĩsa ũkũnwa syĩ ĩũlũ. Kwoou vatena vinya wa Mũkamba na vatena vinya wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yes, Raila Odinga ndasumbĩka. Eka ngũkũlya kũlya Mheshimiwa, kũu kũvikĩa ũmũnthĩ, wenda kwĩkĩthĩsya Akamba kana ndeto ila ũnaneenie bado no syo ũtonya kũtũngĩla laingi kana kethĩwa Raila ndakwosa Kalonzo, vaitonyeka ũkũna kula ĩngĩ? Ũw'o wa w'o nĩ kana no Kalonzo, no Raila. Na no mbaka ũnafiki na kĩima na syĩndũ ii sya andũ kwenda kũthaũkanĩa katika serikali ikathela. Nũndũ yu serikali ndĩtũaa ya ũvũngũ. Raila Odinga mwene nĩwĩsĩ ũndũ ĩvinda ĩmwe, na nĩ pole kwa Kenya onthe nĩtwatiwa nĩ President Mwai Kibaki. Okay. Ũndũ wakũnie kelele ĩla wathĩtwe Prime Minister, two o two, na ĩla kula syakũniwe amina kwasya Kibaki tosha. Na Kiraitu Murungi ũla waĩ Minister wa Justice asya kana vaina mwĩao ũtonya kũtũmĩka Kenya ĩkethwa ĩna Prime Minister atatĩsye ũvĩndũa katiba. Okay. Na nĩw'o kwaendie. Ĩĩ. Ũndũ ũu, no mpaka ũkethĩa katika anasiasa mainathaũkanĩa na nĩmanengane ndaĩa. Aye. Na mũndũ ndeto ĩla waneena nĩweekayo. Mũkamba nũnatetheeisye Raila Odinga kwa myaka 10. Mũkamba nĩwatetheeisye President Kibaki kwa myaka 10. Na Mũkamba nĩwatetheeisye President Moi kwa myaka 24. Kwondũ ũu, ĩvinda yĩĩ nĩyo ĩvinda ya Mũkamba, na no kĩndũ kĩ laisi, no Kalonzo, no Raila. Asante. No kweli, wo kweli. Asante, Mheshimiwa. Nĩ mũvea mũno nũndũ wanene kũmbĩnĩ ya siasa. Nĩtũmanthana. Ĩĩ, nĩtwaĩlĩte ũmanthana na nengĩ, nĩnĩsĩ Akamba nĩmaendee na ũkyangĩa. Ĩĩ. Na mũjadala ũsu wĩthĩĩtwe wĩ na vinya mũno na andũ maiũatĩĩa mũno. Okay. Nũseo tũkasyaĩĩsya, nĩnakũtavya andũ ala mekwĩtya, ala masyaĩĩw'e katika ũndepute. Yeah. Vena Hassan Joho, vena Alfred Mutua, vena Mheshimiwa Kalonzo, vena Martha Karua, Peter Munya. CS Munya, na ĩna ũtavya kĩla kĩtuma Munya atendwa vo. Aya, nende Mheshimiwa ti mũvea, ndwĩkale kũmbĩnĩ. Mũvea mũno nĩngwĩthukĩĩsya. Nĩwakethwa nĩ FM, eh? Nengĩ nĩnakethya Akamba onthe me vala maĩ, na nĩmalĩkelea kana nĩũngamĩte kĩvĩla kya Senate Makueni 2022, nũndũ kũya Senate kwendaa wokili. Ĩĩ. Asanti mũno, nĩwakethwa nĩ Bwana FM, eh? Yo, FM nĩũkie. Ĩĩ, ũkie. Nĩnamũkethya mũno. Aya, asanti, ĩndĩ ndũkakome tu, twĩkale kũmbĩnĩ. Asante. Aya, na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, ũsu nĩ Mheshimiwa Daniel Kitonga wa Maanzo. Nĩmwambĩa nĩmũkwenda atumwe nenyu, nĩ ũsu nĩnamũkũnĩa. Nĩkaa ũndũ mwaasya, nĩmweew'a ũndũ wavikĩĩa na kwĩthĩwa aineena. Bado yasya, no Kalonzo, no Raila. Naku yasya ata? Ta wĩ mwene nthĩ. Nĩngũsoma maũtũmani menyu. Tũendee ĩndĩ kwa wĩ nĩenda nambe kũneena na atongoi andũ meva no. Mũsyaĩĩsya maũtũmani tũmaa kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na kwa ndaĩa, share. Wethĩa ũtũmani ũno live, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, share wĩsaĩthĩa andũ aingĩ nĩmavikĩa na kwona nĩ kyaũ tũendeesye vano, na nĩ kyaũ tũendee na kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonĩa ũteti. Facebook yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Follow the page, Mũtongoi FM nĩ page itũ ĩla no page nzaũ, lakini nĩyambatĩte nesa mũno, tũtetheesye wĩse ĩthĩa nĩyambata. Like the page and follow. YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Na namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ. Yu naneena na atongoi nũkĩte kwa andũ ma simũ na andũ ma YouTube. Nĩsisye mwĩasya ata na andũ ma 23915. Mheshimiwa More, twĩneenea maũndũ ma mũnini wa mũsumbĩ. Twasye Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmethĩĩtwe na mũngũsanĩsyo mũno na magavana ma ĩlembeta ya Ũkamba. Nginya magavana makaumya na ndeto mbai sya kana Mheshimiwa Kalonzo nũkwĩtya mbesa athi Azimio, maũndũ maingĩ, na ĩndĩ ĩtina esa ũlika. Na bado alika twĩona ta ĩndĩ maũndũ makwĩsa ĩthĩa nĩmavova. Mwaki ũendeea na kũkĩla kwa kũngũlanwa, kwa kũngũlanwa. Na ĩkũlyo yũka yetha aa onthe me nthĩnĩ wa Azimio, na no atongoi anene nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Na nĩmakwona vau vavikĩtwe Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Twasye kwa ngelekany'o nĩwakwata mwanya ũsu wa mũnini wa mũsumbĩ. Mheshimiwa Raila, no tũsyaĩtye, no tũsyasya ũkũpya myaka yake pia no ĩnasonga. Na Mheshimiwa Kalonzo etha no ĩvuso ũsu ya kwĩkata ya kũlika silikalĩnĩ kana kũtw'ĩka mũsumbĩ. Yani, in short, nĩyasya ũtongoi, ũsumbĩ no ũthengeangĩe kwĩsĩla vala ve Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na yu kaũ nũendee wa magavana maikimana, maikimana. Ndũkwona kĩndũ kĩĩ ta kĩendee na kũvalany'a mbaĩ ya Mũkamba, ene nthĩ wĩsa ĩthĩa mayũmanya nzĩa yĩva, na mainenga opponent mwanya wa kũlikĩla vo na kũvikĩĩa ona kũuta kula mbingĩ mũno nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ndũkwona kĩno, ndũkwona yu atongoi ano te ĩvinda ĩla ĩseo ĩvikie, wĩsa ĩthĩa nĩmakwatana na wasya ũmwe, maneena na wasya ũmwe kwa ũseo wa mwene nthĩ ũla nĩ Mũkamba. Ĩĩ, Erastus nĩ mũvea. Na ĩndĩ ndanamba ũcomment wĩka nambe, namba comment sya my friend wa UDA. Nyende kwasya kĩndũ kya mbee nenda twambe kũeleanwa nĩ kyaũ kĩfomĩte Azimio One Kenya. Na ethĩwa nũlilikene ya mbee tũnaĩ na Azimio la Umoja. Na ĩsu then yokĩte ũkethĩa Azimio One Kenya yafomĩtwe nĩ ODM, Azimio la Umoja yafomĩtwe nĩ ODM na Jubilee, whereby yĩ nĩ ĩsyĩtwa yaĩ kando, lakini twaĩ na Jubilee na ODM. And then ithyĩ ta One Kenya Alliance nĩtwavikie Kenya, One Kenya Alliance nĩ alliance yĩ kando na ODM kana Azimio la Umoja. Na ĩla twalikile, twalikie ta three-legged stool, kana kasitool ka maaũ atatũ. Na kala kafomĩtwe nĩ OKA, One Kenya Alliance, ODM na Jubilee. Na nĩ kenda ya form Azimio One Kenya. Na nthĩnĩ wa Azimio, nthĩnĩ wa OKA kana One Kenya Alliance, twĩ nake Stephen Kalonzo wa Musyoka, tũnaĩ nake Martha Karua, tũnaĩ nake Gideon Moi, na Jirongo. Na Jirongo, na other small, small parties. Na twookie twĩ set. Then ĩla tũũka tũiweta ngewa wa principles, nĩnjaribu kũmũsũngĩa ĩũlũ wa voting vaya nthĩnĩ wa Azimio One Kenya, whereby twĩna principles only itatũ. Ila principles ya Azimio One Kenya, ila nĩ Kalonzo wa Musyoka, Raila Odinga, na ũla ũngĩ nĩ President Uhuru Kenyatta. Okay, kidogo ũtanamba endeea mũno More. Kalonzo e bargain ta kyama kya Wiper kana nĩ OKA? One Kenya Alliance. One Kenya Alliance, lakini ithyĩ One Kenya Alliance ĩfomĩtwe nĩ parties, coalition ya parties. Ethĩwa nũno nĩwene nesa nĩ kana tũokĩte one journey with the likes of Gideon Moi and all that. Na yu ĩla mũtumĩa ũyũ wasya, ĩla twooka nthĩnĩ wa voting nĩ kwĩthĩa akina Mutua, akina Ngilu mai vote nthĩnĩ wa Ũkamba, ũkethĩa i vote ikwĩana. Ithyĩ vala tũĩkala ta One Kenya Alliance, Mutua doesn't, Mutua ndeũfiti kwĩthĩwa atonya kũkũna kula kana nthĩnĩ wa principles. Nũndũ Kalonzo mwene nĩwe wakũlilye Uhuru Muigai Kenyatta a lead team ĩno ya ta chairman, team ĩno ya Azimio One Kenya. Na wasisya vala magavana maitũ, yu ndiũsũngĩa ĩkũlyo yaku, vala magavana maitũ malikĩlĩle, Mutua, Ngilu and Kivutha Kibwana malikĩte through ODM. Na mailika through ODM nĩwoonie mayũka maitembea Tala, Matuu, kĩla vandũ vonthe maisiasya Raila Odinga, na malikaa maisiasya Raila Odinga tamo ta members sya ODM, ta malikie makũne coalition na ODM. So ithyĩ tũi partisan ya the three governors, nũndũ ithyĩ twookie ta Azimio One, ta One Kenya Alliance. So nthĩnĩ wa division ĩla ĩlikĩte nthĩnĩ wa governors, nĩ kwĩthĩwa mo maikwenda kwĩsĩla through Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ ĩvinda kwa ĩvinda nĩmethĩĩtwe maikũlw'a tũũngane ta mbaĩ, lakini mayasya Kalonzo ti mũsakũe nũndũ Gavana Mutua we nĩ mũsakũe Masakũ. Mayasya Kalonzo ti mũsakũe nũndũ Kĩvutha nĩ mũsakũe, na same applies to Ngilu, ayasya we nĩ gavana wa kyaũ, lakini Kalonzo nde vandũ ũkũapia. So ĩla mekũ invite the president kana Right Honorable Raila Amolo Odinga, meenda Kalonzo ekale kando, na nũndũ nĩmo maleadĩte the three counties, wĩthĩe yu ethĩwa nĩ leaders mooka nthĩnĩ wa Ũkamba, mooka through the elected leaders. Matesĩ kana Kalonzo nthĩnĩ wa party yake, kĩla kĩũtengemea nĩ the party has the numbers sya members of parliament, the MCAs, na actually nĩyo the third party in Kenya. So kĩla ma governors aa mateũmanya nĩ kana yoo nĩ greedy na kana kwenda mũno, ũkethĩa meenda ĩla maiti wĩthĩe. Kwoou ona yoo nĩ ĩtomo. Yoo nĩ ĩtomo. Of course, that is the word. Yoo nĩ ĩtomo masembete. Na actually matesĩlĩte vaa ve Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ona Kalonzo wa Musyoka akeveta na yathũkĩa i governor, iyĩsa ũlika nthĩnĩ wa area yitũ ya Ũkamba. Asante. Nũndũ ithyĩ ta Akamba twĩsĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, na no we ĩthe woo, na no we maeyete likes of Mutua. Asante, More. Yes. Mheshimiwa Banda, tu o vau twĩneenea o pointinĩ ĩsu ya magavana maitũ ma ĩlembeta ya Ũkamba. Watata ũsisya wĩona ta mena, ta makwothothea kwanĩka kwa mbaĩ ya Mũkamba, kana Akamba maĩle kũatĩĩa kĩla meũweta? Nũndũ wasisya, asu onthe na Akamba, na nĩtũkwona maendee na ũkũngũna. Twasya ngalĩko yenyu ya Kenya Kwanza, ndinesa ĩw'a mũkũngũlano mũno ndongoi sya Ũkamba ila syĩ nthĩnĩ wa kyama kya UDA. Wĩona magavana ano maitũ tamo makwasya mbaĩ ya Mũkamba? Asante, Erastus. Nĩtonya kwasya kana mbaĩ ya Mũkamba saa ingĩ nĩtwĩthĩwa na kũtokuelewana kũseo. Na nĩw'o ũkwona magavana methĩĩtwe me nthĩnĩ wa Azimio kuma ĩla Azimio yaseũvisiw'e. Nĩmatatie ĩndĩ matonya kũete Kalonzo on board. Na Kalonzo, as usual, ekala on the side. Na nĩwĩkalĩte on the side for a very long time, mpaka ĩla ũnookie, ethĩa aa mayosee maũndũ. Ũkyenda kwĩthĩa nĩmekalile ĩ Azimio. That's the way nĩw'o ngwona kana vala nĩilyĩ noona nĩmavikie vu na mekwatĩa position vu kwa Azimio. Tondũ Kalonzo ndaaũka tene wakati ũla waĩlĩtwe, nĩmakwona Kalonzo ta ũkũka kũmekya nza, kũma outshine. Ndũkwona yu? Na ũkyesa kwĩthĩa moona Kalonzo ta ũkũma outshine, ũkyesa kwĩthĩa nĩmakwĩkũlya ĩ maĩlĩte kwĩthĩwa meva. Na nĩw'o ngwasya Azimio yo, kĩla maũndũ masainĩe, tondũ mũndũ aelesya maũndũ ma Azimio, ĩkweleka nesa kana nĩ parties syookie, syaseũvya coalition, o itwĩiwa nĩ party registered. Nĩwona, ũkyesa kwĩthĩa kwona confusion mbingĩ, ũkyesa andũ makyelesya mekwelesya ĩndĩ vatonyeka. Na nĩw'o ũkwona kwĩthĩa kwĩna mũuo, vu Azimio neka Akamba, governors maitũ, kwĩthĩa kwĩna mũuo, kwĩthĩwa na committee ĩkũseũvw'a yũke kũmanza ũla ũkethĩwa e deputy president nũũ. Ethĩa ĩ kyama nĩkĩkwĩw'ana ĩndĩ vaĩlĩtwe. Ii nĩ parties 26. Nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa toi mamanyie kuma tene ũla ũkatw'ĩka running mate nũũ. Lakini ndũkwona oi tondũ kwĩna thĩna, nĩkw'o kwoneka kwĩna thĩna. Nĩmafomie committee already. Na I'm sure nĩmena requirements ila Ona inyu Kenya Kwanza mwĩasoweta deputy. Tiũkĩo kyasya, woka ngalĩ ya kwitũ, kwĩna nduthi sya ũla ũkatw'ĩka deputy kyawe president. Nĩkĩ? Nĩ tondũ party leader nũnengetwe jukumu ya kũ pick ũla ũkaethwa running mate wake. Na nũlilikana ĩla kwĩna mũgogoro kidogo, Malala aneenie akyasya ũvoo wa Musalia, nĩweetiwe. Na eetwa ayonywa numbers. Na onywa numbers eka ata? Akilya. Na Akamba nĩtwaĩlĩtwe, kũu kwĩna thĩna ũsu. Party leader nũnengetwe, akewa mandate yaku nĩ ya ũmanza ũla ũkethwa e running mate waku nũũ. Na ũla ũka appoint, nĩwe ũkeka ata? Nĩwe tũkaĩ nake. Na nĩwe ũkona kũte na kaũ. So we, na Kĩsũngũ no twasye, we are spoiled for choice. No we ũka choose ũla ũka, na, and I'm sure a choose ũla ũka choose kwĩkethwa na kyawe na maũndũ asu. Lakini nĩngwenda kwasya kũtavya mbaĩ ya Mũkamba. Nĩtwaĩlĩte kwĩthwa twĩ realistic. Tũmanye kana numbers nĩsyo sineenaa. No twĩthwe twĩ emotional ĩndĩ tũtonya. No twĩthwe tũkyasya nĩtũkwenda kingpin witũ atw'ĩke kĩ kana Mũkamba twĩ. Lakini at the end of the day kwa siasa, what matters nĩ numbers. Okay. Na nĩw'o ũkwona kyasya, ĩla makwĩkala nthĩ, na nũlilikana 2017, ĩla Kalonzo ena team ya Ruto na Uhuru. Nũlilikana tũkyĩwa kana nĩmendie kũmeet kwa gazebo ya Kalonzo Karen. Na mai Ruto na Uhuru na Wanjigi, me Kalonzo Stephen, tumedecide sasa wewe huwezi kuwa running mate, tunapatia kwa sababu ya numbers. Ndũkwona hiyo? Na mama na mekata mathi. That's the time Kalonzo atwĩlile ũkangalia nini. This time again, ila nini zila numbers ikuiwa. Jisi siiwa vamwe mesani, sili ata. Lakini twaĩlĩte kũi prepare ta Akamba, twĩkethwe na expectations ii ĩũlũ mũno. Ethe numbers sitũ, ti numbers ya kudeliver chawe. The presidency. Then tũkethwa twĩ disappointed. Okay. Na nĩw'o kwenjasya nĩtwaĩlĩte manage that expectation because kĩndũ kĩu no kĩkĩke. Okay. Yeah. Asante. Bwana FM, twĩ mwanyanĩ ũsu, na ve point ũneenea, atĩ ũndũ nathambalala nesa ya Mheshimiwa Ngilu, na amwe ma atongoi ma aka kuma syamanĩ ila syĩseũvĩtye Azimio One Kenya. Nĩmanethĩwe masya kana mateta ũsisya onamo meona Mheshimiwa Martha Karua, ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya, onake nũtoetye kwĩtya kĩvĩla kana kũkitĩa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ. Na wasya kana Ngilu ndakavũwe mũno. Na ĩndĩ Akamba aingĩ nĩmethĩiwe moosa Ngilu ta nthũ ya Akamba nũndũ wa kũneena kĩu. Na ĩndĩ yu no ũvikie na kũtũelesya nesa, yu Mheshimiwa Ngilu kũneena kĩu, Akamba angĩ maendee na ũsukumĩa Mheshimiwa Kalonzo ethĩa nĩwekata nĩwanengwa mwanya ũyũ kwĩmaanisha ata kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nũndũ vaa twĩneena mũno mũno, percentage nene ĩla tũ command nĩ Akamba ala tũneenaa mo. Ũtonya kũmeelesya kĩu ata? Asandi. Ũndũ wa mbee nenda kwambĩĩsya vaa ve mangavana. Nĩkwatya nyie ta analyst, nĩneenete vaa kĩtũngĩlĩĩlo. Na ngasya atĩĩ, na now'o ngwasya ũmũnthĩ. Mesanĩ ĩla yĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩ mesa yĩ kĩvathũkany'o na mesa ĩla yĩ mangavana ma Ũkamba me atatũ. Na ũndũ ũsu nĩ ũndũ waĩle kwĩkala ũimanyĩka. Na ĩvinda yĩu, yu yĩla andũ matonya kwĩthwa, andũ aingĩ matonya kwĩthwa manesilasya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ta ũilye wĩonĩ. Tũkwĩtaa kwĩkala wĩonĩ. Ta ũilye wĩonĩ nũndũ ndanamba kũamũa. Tiaĩ kana ndanaamũĩte. Anakwete ũneenany'a. Na ũneenany'a ndũkone ta weewa nĩenda ũtw'ĩke PS ũkasya yes, neetĩkĩla. Ũneenany'a wendaa mũndũ mũmũ. Na wendaa kũtũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Na yu ve ũndũ ũmwe neethwa naweta nasya atĩĩ, yu kwa ĩvinda ya mbee, Mũkamba nĩwonekie aikwata matunda ma ũneenany'a. Nũndũ vatielye o kĩndũ kĩmwe, Ũkambanĩ vatielye o kĩndũ kĩmwe kĩ kyoka. Kĩmwe yu. Nakyo nĩ kyaũ kĩu? Kĩla kĩtiele nĩwĩse kwĩw'a mũnini wa mũsumbĩ aĩlĩte kwĩthwa e Kalonzo wa Musyoka. Syĩndũ ila ingĩ sya Ũkambanĩ nĩenda ũkũtavya ũndũ ũtongoi waĩle ũkũnwa na ũkethĩa Mũkamba nĩũendee nesa, Mũkamba nĩũendee nesa mũno. Ata? Kwĩ kũndũ tũtisyaasya kwa vata mũno katika ũtongoi wa Kenya. Yes. Na vamwe nĩ Ilovi, na vala vangĩ nĩ Mombasa. Kwanza ve kĩndũ kĩmwe kĩneethĩĩtwe kĩisumbũa Mũkamba mũno. Ve mwana witũ wasukumiwe eekĩwa konanĩ wĩtawa Songo, na nũneethĩĩtwe asukumĩtwe mũno. Ateo, yĩla Kalonzo ũnesie ũneena, nĩkwatya nĩwonie o mwana ũsu nũkwatĩte o nzeve vanini. Na ti kũkwata nzeve vanini. Kwanza nũtũmiwe Mombasa. Na eewa enda Mombasa, ũthi ũmanthe ũtongoi vau. Ambata Ilovi. Yu wasisya Ilovi navo, vena Mũkamba. Vena Mũkamba ata? Kaloki. Vena Ngavana Igathe, na vena Kaloki ena namba ya kelĩ. Mwa asu naaũ? Ũsu nĩ Mũkamba wĩ wĩanĩ. Na nĩũtavya nesa kana ve syĩndũ mbingĩ. Yu kĩndũ kĩla tĩtiele, ve kĩndũ kĩmwe tĩtinanga, na ve, no ngwenda Mheshimiwa ũno wa Kitui, mũtongoi witũ wĩtawa Mũeke, avĩta Kitui nũseo. Ĩla wĩmina ũtongoi, nenda wĩmũlilikany'e kana nĩtwamũvundĩisye ũtongoi Ilovi, na nĩtũkwenda atongoi maitũ twamavundĩsya ũtongoi level ya Nairobi, makasyaasya ũkethĩa mainauma vu mũno. Nũndũ katika ilio sya mbunge sya Ilovi syĩ vakuvĩ 17. Nĩ 17. Nĩkwatya kĩla kĩvwaa ta kĩ Mũkamba wa Wiper. Kya kĩvwaa, kĩla kĩ MP wa Wiper nĩ kĩmwe. Nĩ kĩmwe. Embakasi South. Yu kĩu kyaĩle ũkwĩa kana yu ila isyoke, mwĩsĩ vatiala 16. Nyanya syĩ kwa ODM, na nyanya syĩ kwa Jubilee. Yu kĩu kĩtwĩa ata? Nĩtũkwenda kwambatangya Akamba aingangĩ wĩthĩe katika siasa sya Ilovi, na siasa sya Mombasa, na siasa sya Kenya yonthe. twĩ na Akamba aingĩ. Na nĩnoonie mũno Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika ĩvinda yĩĩ, nĩnoonie ayĩkĩa kĩthito mũno wĩthĩe nĩwaambatya Ũkamba vala waĩle kwĩthwa ũĩ. Na ũndũ ũsu ndwĩkawa kwa ũseo. Yu kĩndũ kĩũkua Mheshimiwa Maanzo iweta nĩ kyaw'o. Na paneena ũu, pakewa atĩĩ, ethĩwa mũikwosa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, naitũ tũi nenyu. Yu nĩũtavya nesa, ũkathi ũkekala nthĩ na Kenya Kwanza, ũkamakũlya, yo Kenya Kwanza mboya yenyu yĩilye ata? Makwĩa atĩ mboya tũkĩlĩtye moko, Azimio One Kenya malee kwosa Kalonzo wa Musyoka, nĩ kana Akamba mew'e woo na maikamakũnĩe kula. Mboya yoo yĩilye. Yu ta analyst, nye ndi, nĩwĩsĩ nakwĩie nye ndikale kwema nĩkalaa. Ndwĩ kyama. Mboya yoo yĩilye. Wateta ũmasisya we na metho ma ũtaalamu wona. Mboya yoo yĩilye. Mendũ. Mo mendũ. Menda Kalonzo ndakoswe. Aya, menda Kalonzo ndakoswe. Nũndũ nĩũtavya nesa kana yu ĩla twooka kwa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Martha Karua, o nayo Kenya Kwanza, ĩsavu yu ndũkwata matakwete kwĩka, nĩmakwete kwĩka, lakini yoo yĩina thĩna mũno nũndũ ve kĩndũ kĩmwe, in fact, wasisya nesa Kenya Kwanza yelekele kũndũ kũtatũ. Ũndũ wa mbee nĩmakwete ũsisya Mudavadi, ũndũ wa kelĩ nĩmakwete ũsisya vaa Mount Kenya, na ũndũ wa katatũ makwete ũsisya ngalĩko ya East ya Mount Kenya. Na mũno meeka vandũ vamwe vaaya Mount Kenya East. Yu nĩũtavĩsya vaa Kenya Kwanza. East nĩ kũya kwĩ Meru. Nĩ vaa ve Meru, Embu, Mbeere na Tharaka Nithi. Na Tharaka Nithi. Mistake ĩla Kenya Kwanza makaa meki nene mũno. Ĩla nĩwĩsĩ yu matonya kwĩtha, neew'a, na nĩw'ĩte o kaingĩ mayasya numbers syĩ vaya Central. Nĩenda ũkũtavĩsya vaa ĩkosa ĩla ĩnene Kenya Kwanza makeka. Kwanza yu nĩ kwosa mũndũ wa vu kĩĩmanĩ. Vau yu kĩĩmanĩ, eka makosa East ve kavaa. Nĩmakwete ũnenew'o maineena makeeka makasya ĩ, no tũneena na Wainguru, makasyoka makeeka makasya ĩ, no tũneena na Mũturi, makasyoka makeeka makasya ĩ, no tũneena na Kithure Kindiki. Nĩũtavya yu vau andũ ala, yu vaa Mount Kenya andũ ala metawa Mwĩkũyũ. Maikĩitĩka. Mekilya meewa tĩenda ũtw'ĩka running mate makasya, eka! Mũngĩ, Ndindi akaya akaulwa, tĩkwenda ũtw'ĩka running mate akasya, eka, eka! Ringathi akaya akewa ĩ, Ringathi tiwe tenda ũkũnenga running mate. Ndũkatate. Nũndũ wake. Ndo kũtavya kĩtumi oyu. Nũndũ yu vau Central mũndũ ũla ũkwĩsa kwĩtha evo, eĩsa kwĩtha aisindana na kingpin. Ũla nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ũla nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Esindana na kingpin ũũnje na wĩna instruments of power. Na nĩenda ũkũtavya mũndũ ũsu akeethwa na thĩna mwingĩ mũno. Nũndũ ona ũkasisya, ĩvinda yĩla mangavana mananeenaa mũno, na vaitw'ĩka analogy ĩsu ũkua ya mũnyanyae waitũ vaa, Mheshimiwa, kana Kalonzo Musyoka nĩ mũselee. Yu ĩla Kalonzo Musyoka ũnesie ũka na ekalĩla kĩvĩla kyake kya ũkingpin, nĩũtavya nesa ĩ ngewa nĩ mbĩndũku. Nũndũ katĩ ka mbaĩ na ũndũ tũilye Kenya, eka twasye Kenya, ndwĩsa kwasya vai kĩndũ kĩtawa kingpin. Nũndũ enda vaya ngalĩko ya Kisumo na Western. Twasye Kisumo, ũthi ũleane na Itinga, nũĩtha thĩnanĩ. Enda Rift Valley, ningĩ Rift Valley nyie ndietha ngĩa mheshimiwa ĩ, makũnĩte o syĩndũ nesa. Yu kĩla kĩetie thĩna no kĩndũ kĩmwe. Vaya Rift Valley, nĩmakusisye certificate, nomination certificate ya Alfred Keter. Kĩu nokyo kĩetie thĩna. Na ĩkusiwe nĩkĩ? Ndũwete ũte ĩvĩtĩte. Lakini nũndũ nũvĩtũũkanĩte no kingpin. Yu pa, ĩla wesa ũsisya Ũkambanĩ. Ona mo Ũkamba wasisya, wĩthĩa Kalonzo Musyoka yu nĩwosete position yake ya ũkingpin. Na nĩkyo ũkwona nĩwe ũkũneena na Uhuru Kenyatta mũsumbĩ, na nĩwe ũkũneena na Raila Odinga. Yu, nĩvo ngũkwĩa atĩĩ, yes, mũndũ ũla ũkesa kwĩthĩwa, ũkesa kwĩyĩthĩa vau Central aũngye against ũ kingpin, aketha na thĩna mwingĩ mũno. Tĩthee vaa, ngũtavya ũvoo wa Martha Karua. Ĩĩ, nĩenda umaalũle vau. Nĩ kana numaalũke. Yu Azimio, yĩtawa Azimio Kenya Kwanza. Asu nĩmo maandĩkano ala mevo. Azimio One Kenya. Oh, sorry, Azimio One Kenya. Na yu One Kenya, One Kenya nĩ OKA. Na OKA nĩ kĩkundi kĩnakwatanie nĩ Azimio. Ĩkũlyo ĩla yĩ laisi, ĩla yĩ laisi vyũ, ona mũndũ wa class 2 ũtavĩtya, waĩle ũmũkũlya atĩĩ, Kenya Kwanza nĩmũkũlya atĩ, oh, sorry, ti Kenya Kwanza. One Kenya nĩmũkũlya atĩ, nĩwĩsĩ masyĩtwa andũ nĩmathengeanĩe mũno. One Kenya nĩmũkũlya atĩ, yu a Martha Karua makavingĩwa vandũ, Martha Karua ũkavingĩa Martha Karua, ũkavingĩa Gideon Moi, ũkavingĩa Kalonzo, nũndũ asu nĩmo anene ma One Kenya. Ũkamakũlya ĩ, yo mũndũ ũla ũnamũetie na ũla ũnaneenie nĩ kana maandĩkano methwe kwa Azimio, wa naĩ ũũ? Na ti andũ elĩ. Makwĩa mũnene waitũ nĩtĩmwĩsĩ. Na etawa Kalonzo wa Musyoka. Na nĩũtavya vaa, ona yu ti ũneena. Onake Martha Karua, onake ngoonĩ kwake nĩwĩsĩ kana mũnene wake etawa Kalonzo wa Musyoka. Na ndyumaalũka vyũ. Yes, yes. Yu kwĩw'a Mheshimiwa Ngilu aineena ayasya Martha Karua nake no ũtoetye. Aĩle kwĩthwa akwete o mwĩsũva aimwĩa ĩ, Martha Karua ũkesa ũtw'ĩka ndũnasakũa. Kwanza ona ndienda ũisakũa. Nendela tĩitw'a ũkũna kura. Kula yaku nĩmyenda vala ve Kalonzo. Yu aĩle kwĩtha aimwĩsũva nĩ kana etwaa kula yake. Ũkw'o negotiation ndĩkũnaa ũu. Aĩle kwĩtha aimwĩsũva nĩ kana analogy ĩsu yanenganwe nĩ Mheshimiwa Maanzo. Nĩ superb, I'm telling you. Nũndũ Mheshimiwa Martha Karua, na nĩwĩsĩ katika negotiation ũndũ vekawa, vaandĩkawa ivĩla 20. Vethaa vaandĩkĩtwe ivĩla 20. Vekewa ve kya mũnini wa mũsumbĩ, na ingĩ 19. Na yu mũyĩwa atĩ ivĩla nĩ ino yu. Tĩaane itĩmanya nĩ kĩva. Na analogy ĩsu nĩyo ĩkũnĩkaa nesa katika negotiation ya ũteti na Mheshimiwa Martha Karua. Okay. Kũi ng'ambo na Raila. Kwani Raila Odinga last time anaendete nao? Anaĩ na Ngilu. Anaĩ na Ngilu. Yu kũthi kũenda na Mheshimiwa Raila Odinga. Kũi ũndũ kũyũmini kana ũsu nĩwe. Kwanza yu ũla ũtiĩtwe vaa, nĩwe wĩthaa e mũnene nũndũ mũsumbĩ aithi nza, atiaa mũnini wa mũsumbĩ na itiaa mwĩa atĩĩ, watĩĩa nthĩ. Aya. Mũvaka ĩla nĩũka. Asante. Asante. Aya, na ĩndĩ nĩona asyaĩĩsya aingĩ vyũ maendee na kũneena nthĩnĩ wa mĩtandao. Nĩenda twambe ũsisya yu maũtũmani. Nĩsome maũtũmani ma Facebook o mavũthũ. Nĩsome maũtũmani na Facebook nakwa nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wavika nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, share, wĩsaĩthĩa nĩwatũmĩa andũ aingĩ, share tafadhali. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV, Stock FM Official, namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnũkĩte kwa YouTube, namba ya ũtũmani mũkuvĩ na andũ ma simũ, nĩnũkĩte kwenyu ĩtina wa kũsoma maũtũmani. Eka twambĩe na ũyũ wĩtawa Maureen Ndũnge asya, nyie avakwa kula yakwa nĩ ya UDA, Azimio, aiye. Mũsyoki Nzioki asya, why Mountaineer can't allow Kamba to the running mate? Kwa nini lazima makanengawae? Mũnyao Nzioki ekũlya no nginya makanengawae andũ asu ma Mount Kenya. Stephen Mũnyoki asya, Kalonzo nĩwaĩtye nzĩa oke UDA. Ehe. Bernard Kioko asya, Akamba twĩ represented nesa vyũ. Kĩla ũkwenda nĩ support yitũ ta Akamba. Justus, Juston nake asya, no Kalonzo, no Raila. Nĩ Justus Ngemu Bahati, Nairobi. Nake Samuel Franco ekũlya, what if akikosa DP? Ekũlya Kalonzo akosa DP pakathi ata? I vote Raila regardless of who his deputy is. Ũtetwa Ray Vin. Nake Festus Chuli yasya, Raila nũtũkengaa tũkakũnĩa Ruto. Nairobi King yasya, kura yakwa nĩ ya Raila, nyie ona kwathi ata. Lawrence Nziaka nake asya, Kalonzo nowe twĩsĩ ta DP wa Raila na nengĩ nowe twĩsĩ ta kingpin wa Ũkamba. Kefa Musyoki, Kalonzo is better placed as Raila's running mate in Azimio. Kamba community should rally behind our son and avoid these few sycophants from UDA who seems to bring division in our community. Ũsu nĩ woni wake. Kasoka Ngondu Junior yasya, Kalonzo is the only option. It is so obvious. Victory Makau yasya, Erastus Tajwa Bwana FM aika ũtũkenga nĩtwene kĩla kĩendee katĩ wa Kalonzo na Kalũki. Na ĩndĩ ndyasya ethĩwa mũnini wa mũsumbĩ emanthwa na numbers Kalonzo ndekw'o, nũndũ kula sya Ũkambanĩ nĩ mbaanĩku, nũndũ Akamba twĩsĩ UDA. Chelsea Mũlĩlĩ yasya, Kalonzo tũikamũekea. FM Kalonzo ndanewa DP post, na akethĩwa nĩwanengawa ĩvinda yĩu? Oo, na asya ĩ, aĩle kwĩthwa anengwe ĩvinda yĩu maĩkĩĩa ICC, ethĩwa awetiwe time. Okay, ndinakuelewa nesa tafadhali. Anthony Wambua, Kalonzo tosha kwa DP, na ĩndĩ nĩona maũtũmani maingĩ mũno. Nairobi King yasya, if Ruto is the only option, no situation can stop me from voting Raila. Victory Makau, Erastus vaitonyeka kula milioni 8 ikeananw'a na milioni 1.5. Kwoou Kalonzo disqualified. Nake mũndũ ũnũĩtwa Regan Mwanzia, watching live from Mombasa. Asanti. Population matters, my friend. Nĩko Mũtũa. Na ĩndĩ eka nĩsome maũtũmani atano ma Facebook nĩkenda nĩkĩle YouTube. Na ngwosa simũ. Igathe Nairobi Governor, so Kalonzo ndio DP automatically. Kethi FM sana, we are missing him. Charles Wambua. Mũndũ ũnũĩtwa Stephen Kioko Chengo, Ruto na Raila maikasakũe mũnini kuma Central, Mwĩkũyũ enũke. Kaloki Justus kava Raila, nũndũ yĩla tũũnenga kasee kaa kekwĩtwa Ruto tũkaĩa kyoonĩ. Tambĩa Kalonzo anengwe DP, ndĩsĩ wasya mũkeea kyoonĩ nĩkĩ? Nake mũndũ ũnũĩtwa Francis Kasanga easya no Kalonzo no Raila, na wa mũthya 106 days remaining to D-Day. Akamba twĩkale tũkyenetwa ndawa ya stress. Na ĩndĩ twĩtiana na ndawa ya stress. Andũ me masyĩtwa, mwana ũsu etawa ndawa ya stress. Nĩenda kũsisya YouTube Mũtongoi TV, stroke FM Official. Nĩenda kũsisya kĩla ngalĩko nĩtwavikĩa na nĩtwanania maũndũ nesa. Andũ ma YouTube, asanti sana. Neka nambĩĩe nao. Nĩambĩĩe nake ũno ũnũĩtwa Samuel Kĩtheka, Akamba tũ support Kalonzo. Oscar Mwangangi, bottom up. Kyavola TV, no Kalonzo, no Raila, period. Tũyenda kĩvũthya. Benson Mwanzi, no Kalonzo, kura kwa Ruto. Nake mũndũ ũnũĩtwa Mulwa Nicholas, no Kalonzo, no Raila. Nenda ũsisya maũtũmani andũ ala, nũndũ nĩona aingĩ mwĩtũma maũtũmani mwĩsyokelela. Katũ kĩla mũndũ tũmũnenga mwanya. Ũnũĩtwa Onesmus Kasioki, twĩsĩ Ruto, endeeai na ũkenga, mbũi malondu nĩmoivie. Ũsiasya mo mesĩ Ruto. Peter Mwangi, Kalonzo tosha. FM ũkũnĩte syĩndũ nesa, Simon Mwania. We, Martha Karua ni mnoma, ako na 4.5 million, Kalonzo 1.6 million, Ngei Simon. Aha, maũtũmani atano ma YouTube nose simũ. Kwa andũ ma simũ, ambĩĩ ũkũna simũ oyu. Na wĩthesya wasya wa TV yaku. Mulwa Nicholas, no Kalonzo, no Raila. Kasangi James, vate Kalonzo, vai Raila. Steve Kim, aha. Daniel Muindi, Daniel Musyoka, aka Pasi Manzo, asya, bila Kalonzo, no Azimio kwoou, Steve Kalonzo tosha. Na andũ elĩ ma mũthya, Consolata Wanjiru, Musalia alisema chenye watapewa Kalonzo aseme chenye Wakamba watapewa. Musalia, by the way, anaisye, nĩneewie kwĩna wĩw'ano wa kana nĩmakanewa 30% of the government. Kwoou Musalia Mudavadi na andũ make mayo demand for DP post. Na ĩndĩ wa mũthya, aetwa David Makau, Ruto tosha, ama ni aje Wakamba? Na aikũlya, ama ni aje Wakamba? Na andũ ma simũ nĩmũkũlya, ni aje? Aya, simũ siũke yu. Kanini ndũnenge wa mbee. Simũ nĩ yaũ? Na by the way, mwakethwa mũno nĩ Mheshimiwa Ngunga, Anthony Ngunga Akamba. Ambĩa nĩmũkethye Mheshimiwa Ngunga ete kĩvĩla kya MP Mavoko na Azimio, ODM. Ehe, simũ ya mbee nĩ ya nani? Aya, hello Mũtongoi. Hello. Aya, ũsu wasemba. Twose ũngĩ. Hello Mũtongoi. Ĩ, Erastus, watinda ata? Nesa twĩwe. Nesa, ngethi syakwa mwanena ta atongoi 10 vandũ vamwe. Waketheka. Yu Kalonzo is beyond the Akamba community. Akamba metala nambasi sya Akamba me moka nake andũ ũsu mũtongoi wa Ũkĩte nesa kwoka ĩngĩ. Hello Mũtongoi. Ĩkũmbĩ ya siasa. Hello. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Kanini ũsu kamakwete ithukĩĩsya simũnĩ. TV-nĩ, sorry. Hello Mũtongoi. Hello Mũtongoi TV. Yes, watinda ata? Natinda nesa. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, no nasye vau Manzo wĩsĩlĩte nĩ vandũ vaseo. Na ekinyĩle vau nũndũ twasya Kalonzo ena namba syĩ ĩũlũ mũno. Na twasisya nthĩnĩ wa parliament, mũsumbĩ ndatonya kũvĩtũkĩthya syĩndũ ate na namba. Kwoou Manzo esĩle vau, nĩ atetee Kalonzo, kenda Kalonzo anewe mũnini. Okay. Asante. Maũndũ mesĩla vu, maũndũ nĩmeũseũva. Kũu maikathimũke vu mesĩle vau. Aya. Twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Ĩkĩa credit. Nĩkũkũmie. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Yĩĩ, twĩneena nao. Wĩneena na Bernard. Yes, Bernard. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩũkethya nĩ vaa ngalĩko sya Kayole. Ĩĩ. Nĩenda kwasya Kalonzo vu natũtũie nĩ vaseo mũno. Kwĩvo ngwona ve nzĩa ĩla tũtonya tũvya silikalĩnĩ. Okay. Na MCA wakwa Mole vau, ndimwĩa, wĩa ndathũkũmĩte nesa. Ndathũkũmĩte nesa nũndũ malelũ kwitũ kwĩ thĩna mwingĩ mũno, kũi lelũ, kũi kĩw'ũ, na nĩw'a tũkwenda kĩvĩla ĩngĩ ndyĩsĩ ka. Kwenyu Kĩvaa? Ĩĩ, kwitũ nĩvu Kĩvaa. Aya, Mole nũkwĩsa ĩthĩa aineenea kĩu. Navu Thatha vu Ndelekenĩ vau. Asante. No mũsyĩnĩ, no mũsyĩnĩ nũvete vyũ. Aya, okay. Aya, twose simũ ĩngĩ kanini. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩneena nao. Ai, na Wilson Kilinga kutoka Mombasa. Karibu sana. Asante, nimeshukuru kwa siku hii kimoja. Mimi nachangia mambo hiyo ya mdogo wa rais. Inafaa Kalonzo achaguliwe, sababu kila siku tunadanganywa, kila siku tunadanganywa. Nakumbuka Kalonzo tulinunuliwa, aliongea Andinja Primary School. Akainuliwa, nyundo ikainuliwa juu, akaambiwa ODM. Kalonzo alipotoka na mimi nilitoka, sababu alikuwa ni mtu wangu. Sasa kwa hivyo huyu Raila anatudanganya kila wakati. Saa hii ni tupate haki. Tukiwa si hivyo, no Kalonzo, no Raila. Okay. Kwa hivyo Mombasa mwasema, no Kalonzo, no Raila. Sababu tunadanganywa kila wakati. Hata yeye mwenyewe ana risasi moja, yeye mwenyewe ana risasi moja. Kalonzo hana hiyo moja. Okay. Asante, shukran, eh? Okay, sawa. Asante bwana. Karibu sana. Twose simũ ilĩ sya mũthya kanini. Hello, Mũtongoi. Hello. Aya, ũsu akwete kwĩyĩthukĩĩsya. Aha, twose wa mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Ĩĩ, watinda ata? Nesa, nĩ Mũtũa Masakũ. Karibu vaa Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ndũkethye atongoi asu onthe. Maketheka. Ĩĩ, noimea Kalonzo no ũseo akethe namba ilĩ. Lakini ii namba nĩ nini syake. Ĩĩ, voting block yake nĩ nini. Kwoou nĩona mũndũ ũla ĩkava nĩ Ruto, andũ maĩle support, maĩle ũthi ngalĩko ĩla Ruto. Na FM inya ekethe mbaya. Akya support Wiper ĩyoka. Wona e biased ngalĩko yĩva? Ĩĩ. Wona e biased va? Ĩngĩ nde ũvangi nthĩnĩ wa Wiper. Nde support Wiper mũno. Oh, nũkũtũtavya? Ĩĩ, kwoou nĩ analyst etha ile katĩ tamba. Nĩwakwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Aya. Yes. Asante. Aya, we. Nĩmwĩthukĩĩsye ene nthĩ. Nĩendaa ũsyaĩthya nĩtwethukĩĩsya measya ata. Na Mheshimiwa More, ketha ve ĩkũlyo wakũlw'a, ndĩsĩ ve makũlyo wakũlw'a nĩ mwene nthĩ, no ũtũmĩe vuso ĩsu ũkesa ĩthĩa nĩ wamũsũngĩa, na wĩ react ĩũlũ wa mawoni ma mwene nthĩ. Nĩ kenda tũendee na kĩlungu kwa ndatĩka ĩmwe, kwa mĩtũkĩ. Mbee nĩ mũvea na nengĩ mwene nthĩ nĩwe wĩthaa e right kũlingana na ũndũ nũ wakũlya makũlyo make. Nĩkwatya ii ingĩ syĩ comment, na kĩla ndonya kwasya nĩ kana Akamba saa ingĩ nĩtwaa mũno. One, ĩla Mũkamba ũkoka akasya, yu ta ũsu waneena last asya, Raila nũtũkengete ĩvinda yingĩ, na yu twasisya kĩla kĩseo nĩ kũthi kwa Ruto. Kwa Ruto Akamba twĩna kyaũ? Etha nĩ Mũthama chairman wa UDA, aũngama senate, aũngamĩte ngavana vaa Masakũ, na ndekyona kya ngavana. Nũndũ kũlingana na rating yake, ona wasisya rating yake ya opinion polls, e vaasa ona nĩkwatya Makau, ũla ona twa negotiate na athũkĩa Honorable Wavinya Ndeti, eũka mbeange. Eũka kwona namba 5, na nĩkwatya ona Waita nũvĩtangie Mũthama. So, yu isisya paa kwa nthĩnĩ wa UDA, Akamba, ona vakatw'ĩka nĩyo yote silikali, where are we? Okay. Second, vala Akamba maĩ, na vala viongozi sitũ ila onthe matwonisye, na vala twaumwa politically nĩ Mulu wa Mũtĩsya, the kingpins ala ma before Kalonzo, twaanĩte twĩsĩ kana Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwĩthĩĩte ainegotiate mbaĩ ya Mũkamba kuma tene, lakini Akamba ithyĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũikũlya atwĩkie ata. Tũtesĩ ethĩwa nĩtũũvikĩa kwĩthĩwa twĩ na mũndũ ũnũũtũmwa nthĩ sya nza ta ĩvinda yĩĩ kwĩ na issue Sudan, akathi akakwatania nthĩ nima. Ĩkekaya mũndũ ũũ, kingpin witũ aĩ vice president, nĩwookie akwatania nthĩ ĩla kwaĩ na thĩna 2007, ĩla kwaĩ na kaũ, na alikĩlĩla katĩkatĩ na kweethĩwa nthĩ ya Kenya yĩ na mũuo. Ĩla Akamba ũkĩthĩa tũikũlya Kalonzo nũkengetwe, kwoou tũthi vana, twĩtha tũyaa. Nũseo tũkethwa na mũsimamo na ũkethĩa nĩtũkũatĩĩa kyaũ, nĩtũkũatĩĩa vala leaders maitũ meũtũtavya na maendete. Ve mũsyaĩĩsya wakũlya ketha ndekwata kĩvĩla kya DP. Yeah. Vethĩ ata? Ethĩwa nĩwĩsĩ nesa, ithyĩ Azimio One Kenya nĩ three-legged stool. Na three-legged stool nĩ kana silikalĩ twĩtha tũikwata 33%. Na ngalĩko ya Jubilee chairman, nake 33%, na ngalĩko ya Raila 33%. 33% ya serikali, ona etha ndekwata kĩvĩla kya DP, ĩthĩwa atonya kwĩthwa part and parcel ya serikali. Kũu ti lasima, kwĩanana naku. Okay, kũlingana nakwa, na experience, na andũ ala angĩ, yu eka kwasya, no tene nĩsũngĩie yu naisye, nasisya ala maplotĩtwe kwĩthwa me deputy president, Kalonzo ena chance, kĩthũlũ na experience na numbers ya Akamba ĩla twĩ nayo. Asante. Kalonzo ethĩĩtwe nini. Then nĩsũngĩa kĩla kĩngĩ kyawetwa ngewa ya malelũ. Na nũseo ila Erastus mũkũ interview panelist, mũkethĩa nĩmũmatavya roles sya andũ ala asakũe. Like MCA, MCA ndatemaa lelũ. Namina ũnenga Mũtũa budget. Like now nĩnamũnenge supplementary budget, na nĩnonie masipitalĩ, nĩnonie ndakĩtalĩ si strike vaa level 5. Lakini nũndũ nyie nĩnanenganie budget ĩsu, lakini wakũlya mwene nthĩ akwĩa MCA nĩwe ũtena ũtathũkũmĩte. Lakini MCA nde kiti na nde mbesa ũtonya ĩka tũkĩtaa ũvĩtũkĩthya. Na twavĩtũkĩthya tũkĩtaa kũ make sure nĩtwa oversee. Aya. Na the next moment, twamina kwosa mawoni kwa ene nthĩ, public participation, tũtwaa kwa governor. Na twamina ũtwaa kwa governor, nĩ ahadi ya governor wĩthĩe nĩwa deliver project ila ũnengetwe nĩ mwene nthĩ, nũndũ onake nĩwakũniwe kula nĩ mwene nthĩ. Ethĩwa nĩ malelũ mekwendeka ta ũsu mwanake ũsu waweta nthĩnĩ wa Endelekeni, whatever, no nĩũmwathĩĩa kana nĩnatwaie kwa governor lelũ wa kuma Kĩthioko kũthi Thatha. Aya, wa kuma Nduka Moja kwĩsĩla Endelekeni ĩsu waweta, kũka all the way to Thatha, nĩtũsurroundĩte, nĩtũtemete, no vala malelũ ũla waĩle ũthũkũma. Kũtwaa kwa governor. Kũtwaa kwa governor. Na natwaa kwa governor, governor ndimwĩa vaa nĩwaĩle kwĩka ata. Governor nĩwavalũkĩte ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩĩ, nĩwaĩle implement project ithi nĩ sya ward yakwa. Aya. Na governor aithi eka ata, ayi implement. Na nĩ ũlea kana akaema kũ implement. Lakini nĩ ũseo tũkatavasya ene nthĩ. Ethĩwa nĩ member of parliament ena CDF, ĩsu ena mbesa ĩla kiti yake, lakini kitu kya members of county assembly, twamina ũnenga governor, tũyĩthĩawa tũtonya kũcommand ũ governor athũkũme, lakini we can impeach him, aema kwĩka ata? Aema kũthũkũma. Na development nĩ process. Ũneenany'a wa mũthenya ũngĩ ũsu. Na ĩndĩ nĩ asante, nĩ kwasya ũsu nĩwasũngĩka. Bwana FM, nĩkenda tũke vala ve Bwana Banda, o kĩu ĩũlũ wa mwene nthĩ, measya kana wekĩĩa Wiper mũno. Nĩwĩsĩ o twasya kĩla mũndũ e ona ũthasyo wa kwĩtĩkĩla wesilya ũndũ ũkwona, lakini nye ndikweka kwa Wiper. Nye ndi wa Wiper na ndi wa chama chochote. Twĩ vaa paneonĩ ĩno nĩwĩsĩ kana nye nĩ naku. Ivĩla ila twĩ nasyo no ino twĩkalĩle, nosyo tũkũendeea na kũsiĩĩa. Ve kĩndũ kĩmwe ngwenda kũtavya, ve kĩndũ ĩ, ve mũsyaĩĩsya ũmwe nĩkwatya nĩ mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya neew'aa asya ĩ, namba sya Kalonzo nĩ nini. Ĩndĩ ve ũndũ ngwenda ũtavya Mũkamba kana namba sya Kalonzo ti nini. Nũndũ yu vala tĩĩ, nĩ kũsisya atĩĩ, ve kĩndũ twĩtaa kwĩsũva ngoo. Katika tĩimantha namba, ve kĩndũ twĩtaa kwĩsũva ngoo. We mũndũ ũla wĩ na ũtonyi wa kwĩsũva ngoo sya Akenya aingĩ nza wa kwake, nza wa kwake nũũ? Na nĩenda ũkũtavya nesa kana yu mũndũ ũla wĩtawa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, kwanza ĩla neethwa ngĩka ũkunĩkĩli wakwa wa ateti, nũndũ nĩsyaasya mũsumbĩ the late Kibaki, nũndũ ũtũmĩkĩĩte nthĩ. Ĩla neethwa ngĩsisya ũla ũngĩ ũatĩĩe, nĩenda ũkũsaanĩsya kana neethĩa nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na wĩneene ovu o vanini, ũmũnthĩ twĩ tũneka ngewa ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nakwa nesa kũsisya, ndiĩke research nũndũ ĩ ngewa no inye ngũmĩthĩnĩkĩa. Nasisya neethĩa Mheshimiwa Kalonzo ethĩĩtwe akwatĩe ministry mbingĩ mũno, ethĩĩtwe ũtongoinĩ mũno, na experience ya ũtongoi ethĩĩtwe ayo. Yes. Kĩu nĩ na Nĩ mũvea nũndũ yu nye ndiĩ naku. Lakini yu vu nĩtwathengeanĩsya akili ya atĩĩ, yu ve kĩndũ kĩmwe kya vata mũno kĩtawa ũtũĩka ũla mũndũ wĩ naw'o katika ũtongoi. Nũndũ ũtongoi no wĩa ta ũla ũngĩ. Na ve kĩndũ waenda interview ũkũlaw'a atĩĩ, we wĩ na experience ya myaka yĩana ata? Nĩũtavya nesa, experience ĩla yĩ mesanĩ ya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, vai mũndũ ũsyaanĩw'a nayo Kenya. Na ndevo e nza, kwanza evo e serikalĩnĩ, na akamanya kũla kwĩthwaa na mawonzu. Na nĩkyo ũkwona serikali ya 2007 kũi 2012, ũkesa kũsisya nĩ kwĩthĩa nĩ serikali ĩmwe yeekie syĩndũ nzeo mũno. Na ĩvw'aa o serikali ĩla yaĩ 1982 kũka 88. Serikali ĩsu nĩyo yeekie nesa vyũ. Na nĩũtavya nesa Kalonzo aĩ ovo. 1982, 1988. Serikali ĩla ya Moi yaaĩka nesa vyũ nĩ ya ĩvinda yĩu. Ĩla ĩngĩ ĩnaatĩĩie nĩ serikali ĩno ya 2007, 2012. Nĩkĩ? Nũndũ tũnakwatanĩisye ũndũ wa mbee, mũndũ ũmwe ũneetawa Mũsumbĩ Kĩvakĩ. Kuma 58 wĩ serikalĩnĩ, atekũtĩa, na ũmanyĩte wonzu wa nthĩ vala ũĩ. Na tĩkaatĩĩsya mũndũ ũngĩ wĩtawa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, wĩvo kuma 83, evo atekũtĩa. Na tĩkakwatany'a na mũteti ũngĩ wĩtawa Raila Odinga, ũla nũchampionĩaa maũndũ ma nthĩ ta Kenya. Yu ĩ, nĩvo ngwenda kwasya kana nũseo tĩikasisye Mheshimiwa. Nĩenda ũkũtavya nesa, ona tĩkaambĩĩa kwĩka ĩsavu ya kula, ona nĩũsaanĩw'a Mheshimiwa Ruto ambatĩte ata. Nũndũ nĩũtavya nesa ũkaikwĩka kula ya Rift Valley, vaya kwake, kaũnti ila syake inya syĩ, nũndũ kaũnti ila sya Ruto inya ila syĩ mũkale wa w'o, apwe ata wĩ weka nĩ inya. Ĩmwe yĩtawa Nandi. Nandi, ona ti Uasin Gishu, Uasin Gishu yĩ andũ angĩ. Tĩkaatĩĩsya ĩngĩ yĩ vaa ĩtheo wa Nandi, yĩtawa Bomet, na tĩkai Kericho, na tĩkathi Uasin Gishu. Nĩũtavya kaũnti isu. Na Kericho yĩ ya Kisii. Uasin Gishu isu yĩ mbaĩ ingĩ mbingĩ mũno. Ũkesa kwosa mbuloko ĩla ĩkwĩa ata yake, ũndũ wĩtĩkwĩtala ta Akamba, wĩthĩa nĩ 2.5. Na nĩvo teka kwĩvũthya. Ũkamanya Mheshimiwa Ruto akĩtĩte kwĩthoosya Kenya yonthe, ũkethĩa nĩwakwata mbuloko kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Okay. Na nĩũtavya ethoowetye o ũndũ Kalonzo wĩthoowetye. Kwoou nĩngwenda tĩyĩke ĩsavu. Tĩthamye akili sitũ vaa vakwasya atĩĩ, twĩ na kula 1000, I mean, 1,800,000. Yu mwĩso nenda ũkũsaanĩsya kĩndũ. Yu ngwete, yu netha ngĩkwony'a ũndũ Kalonzo ela ũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Yes. Yu nenda ũkũsaanĩsya na kĩndũ kĩngĩ. Ona mũno ũkesa kũatĩĩa nĩ kwĩthĩa mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ona ndekwona, ndekwenda mũno mũnini wa mũsumbĩ ayuma vu kĩĩmanĩ. Ndinaemũkũlya, lakini nyie nenda ũkũtavya ta analyst. Ona we ndekwenda mũnini wa mũsumbĩ ayuma vau kĩĩmanĩ. Vu kĩĩmanĩ kwake. Nĩkĩ? Nũndũ ĩla yu akeya Karua, Karua nĩwe tatw'e mũnini wa mũsumbĩ. Nĩwĩsĩ ũndũ wĩkawa? Ethwa avingũĩa Kenya Kwanza na UDA mwanya wa kũete mũndũ ũngĩ wa ũsindana nake ta etawa ta ngavana ũsu wa Kirinyaga? Anne Waiguru. Anne Waiguru. Ndeenda, yu ethwa avingũĩa mũndũ ũngĩ matonya ũsindana level ĩmwe. Lakini yu eĩsilya akekala ewe wĩ in control, ethwa e kingpin. Na wĩthĩa kwĩsa kũete mũndũ ũngĩ wa kũsindana nake, ve na vinya mũno. Okay. Kwoou we kwĩana nake, nĩvo ngũkwĩa ndekwona mũno, ndekwenda kĩĩma kĩna ũsumbĩ. Na nĩkyo ũkwĩa Mũrathe aime atĩĩ, ona ithyĩ ti lasima. Kwanza we Mũrathe aketwa matavasya naĩ. Aketwa mea ona mũkale ũkũna kura vaa, tĩketha tĩsindĩte. Ku no kũmatavye naĩ, lakini no kwĩkĩtwa matisha. Ũw'o nĩ kana, yes, onake mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũkamũkũlya. Na ũneeni ũla methĩĩtwe naw'o ũkamũkũlya. Na ve itumi ingĩ, ve itumi ingĩ, ve itumi ingĩ syĩ vu ũtee ndonya kwĩsa kũũtavya. Okay. Asante, Bwana FM. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta eenda mũnini wa mũsumbĩ ethĩwe e Kalonzo wa Musyoka. Aya, FM yasya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta onake eenda Kalonzo wa Musyoka ethĩwe e mũnini wa Raila Odinga. Mheshimiwa Banda, wĩneenea kĩu na mawoni ma mwene nthĩ, makũlyo make. Asante. Nyie nenda kwasya kana ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtwĩkalĩte nza wa silikalĩ myaka mbingĩ. Myaka 10. Kalonzo e running mate 2013, e running mate 2017. Na twalea kwĩvanga nesa ta mbaĩ, nĩtũkwĩkala nza wa silikalĩ 2022. Nĩwete ũu tondũ kuma vala nĩilye, nĩngwasya kana ĩvinda ĩkundĩ ya ĩvinda ya 2022, ĩna mbaĩ ya Mũkamba atw'ĩke president, kũtw'ĩka running mate ĩngĩ. Na ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩkwataa Akamba ũkesa kwĩthĩa ĩla masukumwa konanĩ, vandũ metetee na mongame na nini, ĩvĩndĩ ya mũongo. Ĩvĩndĩ ya mũongo. Ũkesa kwĩthĩa nĩmasya, "Ai, theu, ona ĩsu namba ilĩ yũke." Tũnamĩlete, tũkasya ĩvinda ĩyo tũyũkekwa. Twasisya analysis, FM kũnene. Analysis nĩ two way, ti one way. Na nasyo tondũ experience ĩĩ tũmĩneenea, ĩna andũ aa me silikalĩnĩ myaka ĩĩ ĩingĩvĩte, aingĩ mũno. Nĩ experience ya over 30 years. Na saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkyĩkũlya, ĩyo experience ya 30 years ĩtũnengete kyaũ ta mbaĩ ya Mũkamba? Ĩtũnengete kyaũ ta Kenya? Na wasisya weka ĩla ĩkwĩtwa weight. Look at, ona ta economic crisis ĩĩ twĩ nayo ĩ Kenya. Ethĩa andũ aa mena experience ingĩvĩtu mbingĩ nzeo, nĩkĩ twĩ na economic crisis Kenya ya mũthemba ũũ? Tũyaĩthwa na ĩngĩ kuma ndunia ya Kenya yombwa. Na nĩũkĩongyasya, numbers ii tũsineenea, twĩkasivũthye. Na nĩũkĩongyasya, twĩ prepared vatonyeka. Kana wese kwĩthĩa twaĩle ũkwata kĩvĩla kĩĩ kya namba ilĩ. Nĩtwamanya nĩtũ manage expectations sitũ. Ve andũ ma analysis makwasya kana Ilovi tũnanengiwe running mate, kana ma manage expectation ya Kalonzo, ale ũnengwe kyaũ, ale ũnengwe running mate, mamwĩe nĩtũnengie Ilovi. Na twakwĩtĩkĩlya Sonko ongame vaĩ Mombasa. Mombasa. Ve analyst makwasya ũu. Na ve angĩ analyst makwasya kana Martha Karua nĩwe ũkwetwe mesanĩ. Na etwe mesanĩ tondũ wa history yake ya kwĩthwa ate corrupt, ana integrity, na ũkyesa kwĩthwa nĩwonekaa ena national outlook. Nĩwona? Na numbers ila syoo makwete mesanĩ. President Uhuru Kenyatta nĩwĩnũkĩte. Ti kingpin oyu. Ĩla ũkuma kĩvĩlanĩ, wauma kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ ndũtw'ĩkaa kingpin ĩngĩ vaa Kenya. Na ndyaona ũmwe wauma kĩvĩlanĩ na atw'ĩka kingpin. Na nũkwona ĩndĩ mbaĩ yake ĩmũleete. Wasisya ratings kuma the last 2 years, syonthe syonany'a kana Mount Kenya region ĩna Ruto 70% plus. Woka vaa Ũkamba, wasisya numbers ila sinevo 2017, Akamba makũnĩe opposition 84%. 84% kula isu syaĩ 900,000 na kĩndũ. Na makũnĩa Jubilee wakati ũsu ĩla ĩ silikalĩ only 16%. Kwoou nĩũkwoneka kana Ũkamba nĩtwĩthĩĩtwe opposition kwa myaka ĩsu, term ĩsu myaka 10. Lakini wasisya rating ila syĩkwĩkwa, nũkwona Mũkamba nĩwambĩte kũshift. Ĩ ground nĩyambĩte kũshift. Tondũ o ĩla twasisya ratings ila tũkwona, twoona mbaĩ ya Mũkamba ĩkũnĩa Kenya Kwanza syakũna oyu about 38%. Nĩw'o ĩkuma 16. Vaa nani nĩwaneena ũvoo wa governorship ya vaa Masakũ, na asya Governor Kĩamba ndakakyona. Ndyĩsĩ nĩ ratings syĩva syĩkĩte. Kwĩ ratings mbingĩ sikwĩkwa. Ingĩ ndũũmanya kana nĩ credible. Ingĩ syĩkwa na andũ individual. Ingĩ syĩkwa kwa WhatsApp. Ila naitũ twonete kuma ila sikwetwa nĩ Star Africa na kyaũ, ĩnaonanĩtye Kĩamba vaa ena 35%, ateo ena Wavinya na 26%, na isu ingĩ sya thĩũ. Kwoou nĩngũkũlya mbaĩ ya Mũkamba, vala vandũ vonthe vala maĩ Kenya, tũeke kwĩkũna kĩthũi. Ii numbers twĩ nasyo. Nĩ mbaa tũatĩĩe kĩla mheshimiwa vaa aweta, tũnengwe 33%. 33% nĩ kĩndũ kĩseo, tondũ ĩmĩni Mũndũ tiwe ũkwĩsukuma we ta individual. Tũmanthe nĩ kyaũ mbaĩ ĩtonya kwĩka ata, ũnengwe na ĩka benefit, ũkesa kwĩthĩa benefit ĩsu yũ benefit mũndũ ũmwe ta individual. Nĩtũkwĩkitĩa mũndũ ũmwe at the expense ya mbaĩ. Okay. I don't think that is right. Aya, na ĩndĩ mũvea mũno Mheshimiwa Banda. Na kanini, na Joseph Kitheka, nĩenda tũthaũke ũneeni wake Mheshimiwa Johnson Mũthama Nduya, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, former senator wa kaunti ya Masaku, na mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Masaku. Ũneeni ũsu, kethĩwa wĩ ready, nengeleele w'o. Na tweteele ũneeni wake Mũthama, Enock Mutua easya FM wache kulinganisha Kalonzo na Ruto. Ruto ni wa Wakenya wote, Kalonzo ni one tribe. Samson Musyoka, Fred Mbatha, kula sya Akamba nĩ mbingĩ, ĩndĩ tũineenaa na wasya ũmwe. Wasya wĩ sawa? Okay, tũnengele wasya wa Mũthama. Msitese Kalonzo kupita kiasi. Kalonzo amekuja kwenu aungane na nyinyi, mpatieni heshima. Mimi nina heshima kwa Kenya Kwanza, na ikiharibika nitasema, lakini mjue Kalonzo sio mahabusu ya mtu. Ana haki yake, alikuwa makamu wa rais, tulisimama nyuma ya Kibaki na ya Raila na yeye, na safari hii hata kama hamumpatii nafasi, wacheni kumdharau na kumuinulia ngilu na wanawake wengine waanze kumtusi. Naweza badilika, nikapitia kwa dirisha, nikaingia ndani hiyo meza mnafanyia masengenyo, vile mtaharibu Kalonzo, nimuweke kwenye mabega yangu, nimbebe, niondoke na yeye mpaka ndani ya UDA. Ũkai Kisumu ũkethĩa maikũna Kalonzo, ndwĩthĩa Mũkamba Mũnzaluo ilĩ tokuĩwe. Lakini vaa naweta Raila, andũ amwe ita meindwela ta nĩ sinema. Mimi sio sinema. Mimi ni mwanaume. Baitu wĩa wakwa nĩ ũtetea Akamba. Na ndi Mũkamba nĩtĩkĩla ivũthw'a. Anayemdharau Mkamba mmoja anadharau Wakamba wote. Na kungiluwe kama wewe ndio Delaila yule yuko ndani ya Biblia, mi nakwambia, hakuna Samson utadanganya hapa alale umnyoe nywele zake. Sisi tuko macho na tunaona mbele. Na kama Raila hutaki kwenda nyumbani, mimi Muthama nitakuweka juu ya wheelbarrow express mpaka Mbondo, uende ukapumzike. Aya, ũsu ĩ kĩamba. Ve syĩndũ kauta waneenea vu. Na kĩndũ kĩmwe asya Kalonzo anewe ndaĩa. Kĩngĩ asya, vaa asũngũ vasongetwe nĩ kũkĩla ndĩlĩsyanĩ, akalika mesanĩ ĩsu na akoosa Kalonzo, akamũtwaa Kenya Kwanza. Ĩndĩ nĩwew'a aikũnwa mũno Mheshimiwa Gavana Ngilu, na ĩngĩ ayasya Raila kũmũsukuma nginya Bondo. Mheshimiwa More, Yes. Ũneeni wake Mheshimiwa Muthama nũnonekie ta wambĩĩe kũsyoka mũno ngalĩkonĩ ĩĩ ya Mheshimiwa Kalonzo. Nũndũ twĩsĩ kana Mheshimiwa Muthama kwa ĩvinda yĩasa nĩwĩthĩĩtwe aitetea Kalonzo ĩvinda yĩla ya Wiper, ODM Kenya ĩvindanĩ ĩsu. Ĩndĩ vavika vandũ maanĩwa na mambĩĩa kũneenanĩsya, yaani ũsethĩa Muthama eneena ndeto ite mbaĩlu kwa Kalonzo. Na ĩndĩ tũkwona nũkũneena ndeto ta ithi. Ndeto ta ithi wĩsyosa ata, Mheshimiwa More? Okay, Muthama ndeto ta ithi, Muthama etetea nĩwe weyasya atetea mbaĩ. Na Muthama aitetea mbaĩ nĩenda wone kĩ kĩilye na mũthembo. Gavana nikwatanĩte si itatũ. Vana ve Kĩvutha Kĩbwana, ve Gavana Mutua, na ve Ngilu. Ndũkone Ngilu ĩvinda yĩu nookie athi osa Women's for Azimio, nĩ kenda maumye press conference na maiplot Martha Karua. Martha Karua kĩthemana, osana awetana nasya nĩ andũ ala wĩ namo nthĩnĩ wa Mount Kenya nĩ Kirinyaga. Na Kirinyaga nĩvo kwake na nĩvo naũngamĩte ta governor. I don't know, ndiĩsĩ kana yu nũũngamĩte. Na ĩla waũngamie na governor wa Kirinyaga, Waiguru, ndaakwata kula ona ivika nusu ila Waiguru wakwatĩte. Na yu Ngilu, ĩla ũnookĩlile wĩthĩa nũkũplot, Ngilu nũkũplot Martha Karua. Ĩsu ĩnaĩ kĩvũthya kĩnene mũno ona kwa Kenya. Nũndũ mũndũ ũsu ethwa ndamba kũdominate kula sya a small county. Nake Kalonzo ndaũngamĩte ta governor. Su manakwatana, ndeto ithi sya Ngilu ona kĩta nĩsyo Muthama ũnũneenea nũndũ iseũvĩtw'e nĩ governor isi itatũ, then tũke tũmongele spokesperson wa Azimio, Professor Makau Mutua. Professor Makau Mutua, na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ Tuju. Ala me atatũ na Muthama aineene akiwa naneenie kĩu nũndũ Professor Makau Mutua na Tuju, nthĩnĩ wa meetings ila sya behind the door, nĩsyo inavomeie kĩĩ na Ngilu aplotiwa. nĩ kenda wĩthĩe nĩwasukumwa mbee na attend na ayumya pasia wa Akamba nthĩnĩ wa front line ya negotiations ya Azimio One Kenya. Okay. So kĩndũ kĩla Mũthama ũnũũneena nĩ kyaw'o, mena kĩvũthya menda kũete vau, na kyo nookĩlya aneene, nũndũ nake ena right ya oona makosa mekwĩkwa nthĩnĩ wa any leader ũmwe wa Ũkamba, ena right ya ũweta. So matharau asu naitũ ithyĩ nĩtũnamonie. Na nĩkyo kĩtumi wĩwa tũyasya, no Kalonzo as deputy, no Raila. Na ũkĩkĩ Mũthama ũkwasya kana no alikile ndĩlĩsyanĩ na akakua Kalonzo akamũtwaa Kenya Kwanza. Isu nĩ ndeto sya Mũthama. Na nĩ ndeto sya Mũthama nĩ kana no eke ũu nũndũ vaa oona Stephen Kalonzo ayĩka ta ũnũũteswa. But kĩla no kũassure party leader waitũ nĩwatwĩie, nĩwatũtavisye kana UDA is not an option. Nũndũ wa maũndũ ala methĩĩtwe maitwaĩw'a nĩ deputy president kuma ĩvinda yonthe, ena kwĩna makoani maingĩ, na party leader waitũ nĩwĩsĩ nĩ mweupe kama pamba, ndaaĩsa kũlinganĩshwa na cases imwe siendee nthĩ nthĩnĩ ya koti siũkonia deputy president. So ithyĩ nthĩnĩ wa One Kenya Alliance kana Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka nũtũnengete the right direction, na atwĩe the right direction nĩ kũlika vaa vate ũlũsani. Mboni FM, twĩ vau ũneeninĩ wa Mũthama. Asanti. Mheshimiwa Mũthama ĩ, mbee nĩ mũtongoi ũmwe wa Kamba, nĩmũnengete ndaĩa mũno, nũndũ ena ĩvinda yasa mũno ya ũtongoi. Na nũseo ndeto isu ũkũneena nĩ nzeo, na kwanza ekĩte nesa nũndũ emeneena na Kĩswaili. Na nĩkwongela Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka marks kũya ũĩ kwa Azimio meũmwĩa ĩ, teona ta ũtatw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Kwanza yu nĩyamwongela marks kwĩtha aineena ũu. O na kau, kau nĩ kavyũ kena ngalĩko ilĩ sya ũtema. Nĩkwĩa atĩĩ, vate ngũĩ, yo Kenya Kwanza, ũkamakũlya mũno makwĩa ketha nĩvatonyeka, Kalonzo aĩle ũlea ũnengwa, aĩle ũlea ũnewa mwanya ũsu wa deputy. Mwanya ũsu wa deputy. Nũndũ mew'a mũyango, Kenya Kwanza mew'a mũyango, Azimio, pakaumĩla kĩndũ kĩtonya ũtuma metha na mũaanĩko. Na kĩndũ kĩmwe mene yu kĩla kĩtiele kĩtonya ũtuma metha na mũaanĩko nĩkyo kĩu. Aimina nĩneew'a aweta Mheshimiwa Ngilũ. Na now'o, na nĩkyo ũkwĩw'a, nye nĩwĩsĩ, nĩ pesa imwe nĩneenaa, pesa imwe ngũtavasya o syĩndũ Erastus na ethukĩĩsya maitũ. Level ĩngĩ. Ũkethĩa ĩ, sila ngwĩte kũũtavya syĩ level ĩngĩ. Nũndũ ve kĩndũ kĩmwe kya vata. Yu ĩ, aneena nesa mũno, aasya tĩnengane ndaĩa, andũ onthe manengane ndaĩa. Na no ũseo, ve kĩndũ kĩngĩ vau mwĩso. Yu vau mwĩso nĩweeiwe nĩwaneena maũndũ ma Mheshimiwa Ngilu. Aĩ tĩkamanya nesa, ve kĩndũ kĩmwe tĩka. Nũndũ now'o ndeto ĩkũtwĩa Timothi wa kelĩ, kĩlungu kya 2, 25, 26 ĩkwĩa atĩĩ, ethĩwa ve vandũ ve na thĩna, kwanza tĩneene kwa ũuu. Tĩneene kwa ũuu. Ethĩwa ve kĩndũ kĩkwenda ũkany'o, kwanza tĩkĩneene kwa ũuu. O na ti ũu, nĩvo ũw'e ngyambĩĩa na kwasya atĩĩ, ũkw'o nyie ndineenaa ndeto ite na mũũngamo. Ti ũu nĩndĩkwĩkya mavia maingĩ mũno, twelekelye kũla kwĩ Ngilu. O na akethwa saa ingĩ aithyo ũtee, tĩikamũvũe mũno, nĩtũtonya kũmũtavya. Kwanza, maandĩko mathelete na kwasya, mũndũ ũsu nũtonya kwĩtha esaa kũthi ũtee, mwalea ũmũtavya na ũuu, lakini mũkamũtavya kwa ũuu, na isyoka nzĩanĩ, na ĩthĩa nĩvaendewa nesa. Yu kwoou, no ũseo ũkethĩa, o ũu wĩw'a Mheshimiwa, nĩkwatĩ Mheshimiwa More, ona ve mũneeni wasyu, nĩkwatĩ ve mũkũni wa simũ wasyu, kana kula sya Mũkamba syĩ vo, lakini ve saa sitethaa syĩ vandũ. Nĩsyo isu ũkua syĩ na Mũthama, nĩsyo ũkua syĩ na Kalonzo, nĩsyo ũkua syĩ na Ngilu. Ateo yu nĩtũendee o nesa, nyie nĩona tũendee nesa, na Mũthama yu kĩu ũkũneena nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Aya. Na vate ngũĩ, vai mũndũ, na vai tĩtyo. Ve kĩndũ kwanza kyawetwa kya Kisumu. Ndiĩsĩ mũsyaĩĩsya ũsu asya ata? No Mũthama nĩwe wakĩneenea. Ĩ, asya ũkai Kisumu. Ĩmini ata we? Asya ũkai Kisumu ndwĩthĩa andũ meũvoa nyaũ, meũvoa Raila. Yes. Aĩ nĩ ũtavya nesa, ĩ ngewa yĩilye ũũ. Na yĩla ũkua andũ mayasya, mũndũ ũkua asya nĩ ta nĩ wa Wiper. Nĩnaĩle, nĩona ũtonyi ũla wakwa wa kũtavya Akamba, twavika saa sya ũneenea ũvoo wa mũnini wa mũsumbĩ, yu tĩũngame vandũ vamwe ithyonthe, vamwe na asu ma UDA me Mũthama. Kwanza yu nĩndĩ yu ũkwete kwĩka nesa. Twavika vandũ va ũmantha kĩndũ kĩũtethya Mũkamba, ithyonthe tũlwe nĩ kũla tĩĩ, na tĩũka vu tasya atĩĩ, mũtũnenge kĩvĩla kĩĩ, kana tĩthame nũndũ syama nĩ mbingĩ. Bwana Banda. Nĩwĩthukĩĩsya mwene kĩvĩla waku. Nĩneethukĩĩsya mwene kĩvĩla na nevo ũvĩndũkie, nevo eneena maũndũ asu. Na nenda kwasya yu kingpin aneenaa ta Mũthama, ĩndĩ waneena na ũkũmbaũ. Na ũyĩsa kwĩthĩa nũkwasya mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte ũnengwe ndaĩa, whether ĩ kwa Kenya Kwanza kana Azimio. Mbaĩ ĩsu nĩyaĩlĩte ũnengwe ndaĩa. Na no mpaka twĩkũlye, yo Kalonzo aĩle ũnengwe ndaĩa nĩkĩ? Nĩkĩ ũtonengwe ndaĩa? Ĩmaanisha kana ve kĩndũ kĩte sawa, tondũ Angilo na Kĩvutha na Mũtũa nĩkĩ matomũnenge ndaĩa? Kwĩthĩa Kalonzo ena ũkũmbaũ ta ũsu na Mũthama, andũ asu methĩwa makilĩtye. Na nĩwĩkw'a ngyasya nyie ta Banda, ta Mheshimiwa Banda, vala nĩthĩ nĩngwasya, nĩtũkwenda mũndũ na ũkũmbaũ ta ũsu. Na nĩsyoka nasye kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kwĩkala ĩkyene, ĩkekũlya ĩ, yo ĩ, ĩĩ dalili ya mvua ĩ, ĩĩ ya manyunyi ĩ, ĩtwony'a ata? Ĩtwony'a yo silikalĩ na Kenya yendete ata kĩsiasa? Na ethĩwa nĩtũkwona tũũtiwa nza ya silikalĩ, tũikwatĩle vala twaĩlĩte kwĩthwa twĩ nthĩnĩ ya silikalĩ. Kĩndũ kĩu kĩna maana. Na ndyĩsyoka nasye kana atongoi aa twĩ namo ma Ũkamba nĩmaĩlĩte ũnenga andũ ala angĩ opportunity ya kũka ũlũ ta atongoi. Ũyĩsa kwĩthwa ti omo mevu. Vala mavikĩte aingĩ a Kalonzo na asu angĩ nĩmaĩlĩte kwĩkala ta states men na Angilo women, manenge andũ angĩ ĩvinda makamapa. Ve analysts makwasya kana Ngilo ndakwĩtya kĩvĩla kya ũgavana ya Kitui. Nake we mwene asya nũkwĩtya. Nake maasya, nĩ analysts makwasya. Kwa analysts na ingĩ. Ve ala makwasya ndakwĩtya kya this round, ndakwĩtya kĩvĩla kya Kitui. O nake nũnenganĩte mathangũ make a consider ta running mate wa kyaĩ wa Raila. Kwoou ethĩa syĩndũ isu syonthe nĩsiendee na kwĩka ata, kũmanzwa, kuua, ũsĩsa kwĩthĩa o nake, o na vala nũkũfront Martha Karua, o nake ena interest. Tondũ politics is about interest, ti kĩndũ kĩngĩ. Na nĩngwasya, ĩndĩ Mũthama ũkwasya no alike ndĩlĩsyanĩ akosa Kalonzo. Namwose na akoka UDA. Politics vai permanent position. Na tweke kwasya atĩ aisye na asya na asya. Ndaisye ndaka support Raila ĩ. Tyo ũũ kũmũsupport o ĩngĩ. Kũu nenda ũweta ngyasya, ĩndĩ Madago naisye. Siasa itũ syĩkie kwa lungs. Ikasyĩkie kwa kyaũ? Kwa heart. Kana waveva syĩka ata ĩ? Itiuma. In politics, kwĩ permanent position. Na twamina kũelewa kwĩ permanent position, tũkeelewa kana kĩndũ kĩĩ kĩũneenwa nĩ Mũthama, tondũ nĩwakĩneenie Monday, akĩneena Tuesday, akĩneena Wednesday mpaka Thursday, ĩla ũnaminie round syake sya ũgavana wa Masako. Tũtonya kwĩthĩa tũilye vaa tũyĩta analyst na tũyĩta andũ ma siasa, lakini ve kĩndũ kĩngĩ kĩvangĩtwe. Who knows? Aya, aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũendee na kĩlungu, nĩ saa 5 na ndatĩka 44, na ĩndĩ ngwĩie twĩ kĩlungunĩ o naku ũneeni waku nĩtũũnengaa ndaĩa. Na ĩndĩ twamba ũsisya ũneeni wa mwene nthĩ, twose simũ itatũ, na ĩngĩ twĩĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vano wa Mheshimiwa Seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩo Wambua, na Mheshimiwa mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, ũmũnthĩ maineena kavinda kala meatĩanĩte na Kalonzo kũya kauntinĩ ya Kitui. Eka twambe ũsya motũmani meana ũndũ vano. Ũno ĩasya, ũsu ũsũmani ũsu nĩnasoma. Ũno yasya, lakini Akamba kusema ukweli, kwa ũla wĩna akili, Kalonzo anasindana na Raila, na Raila nũ ũla ũketha e mũsumbĩ, na yu nũvikie vandũ va ũsindana na Mũtũa, Martha Karua, Sabina na Peter Munywa. Twaelekea va Akamba? Ũno etawa nũ ũla ũtambĩsĩ. Easya Kalonzo vau mbeenĩ anaisye nũkwĩtya ũsumbĩ asindane nake na Raila, na oyu esindana nake na Martha Karua. Nicodemus Peter Kĩtheka easya SKM for DP, Uhuru hataki Karua, wanakuanga na grudge. Samson Musyoka, kũanĩka kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩkw'o kũũtuma tũtanengwa ndaĩa na kũetewe maendeeo. Matheka Wambua, no Kalonzo no Raila, malea kũsa kwa Kalonzo ta DP, tũkakũnĩa Ruto. Nake Bush Kevin asya mũnini wa Azimio akauma Mount Kenya, watarudi to the presidency through the back door. John Mumo, watching live nikiwa Ngara, Raila bila Kalonzo ataenda nyumbani mapema. Lewis Saruni asya Ruto the fifth, Macha Kenya Israel ndani, Willy, Evan, Sila Junior nake atiasya nenda Ũtavya FM atwĩkie Oh, nenda ũtavye FM atw'ĩkie mwanasiasa nũndũ nũlikile Azimio, because I've never heard him talking about goodness of Ruto. Does it mean Ruto has no good part according to Mr. FM? Nĩenda ũkũtavya nesa, Ruto nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte tavya FM atembee Central amanye ground nesa. Samson Musyoka Mũthama vau nĩwoonania kana ndeenda mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi witũ Kalonzo aivũthw'a. Tũekei kũkitana ta mbaĩ nĩ kana tũeke kũvũthw'a. Patrick Kĩtukũ, Mweshi wĩ sawa na nengĩ congrats kwatĩĩa vyũ, kwatĩĩa vyũ the more. Steve Ngene, kweli mũmaitha wa mũndũ kĩsiasa no ũla wa mbaĩ yake kĩ gavana sya Ũkamba syĩkwenda kũsaliti Kalonzo, ti kĩeni ona ngũsĩ sya Kenyatta Mzee Kapeguria syaĩ sya mbaĩ ya Ekũyũ. Ũsu nĩ Steve Ngene. Na ĩndĩ Anthony Wambua, yes, politics has no permanent enemy, but as per Kalonzo, hawezi fanya kazi na Raila. Na ĩndĩ nĩsoma maũtũmani atano nose simũ. Kwa andũ ma simũ ambie ũkũna simũ oyu nĩ ngwosa. Kilonzo Matthew, Ngĩlũ nĩwe wanangĩte Akamba. Sebastian na Kĩtemange, Erastus tavya Bwana FM aeke kwĩkĩĩa Azimio mũno. He's always talking about the goodness of Azimio in the name of Kalonzo. Let him be non-partisan and also talk about goodness of Mr. William Ruto. Ruto tosha. Na ĩndĩ ithyĩ twĩsĩ Kalonzo ta DP David Mwe. Nake Devi Moli easya, no matter who they pick as DP, Raila will not make it in coming MCA Chome Thaana. Murasa Muzambia, Akamba twakosie ngwatanĩo. Katana Nicodemus, Akamba twĩthĩwe na ngwatanĩo vatonyeka. Katana Electronics, Fedha Embakasi pamoja mpaka mwisho na wa mũthya, David Mwe easya Kalonzo nowe DP. Kaninenge simũ itatũ. Aha, netete mũnenge simũ, nose simũ, mũnyao maingĩ. Aha, katose simũ ĩndĩ. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Ĩĩ, watinda ata? Hello, mũtongoi. Watinda ata? Hello, mũtongoi. Watinda ata? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Kanini ũsyoka kwĩthukĩĩsya TV-inĩ. Nenge ũngĩ. Hello, mũtongoi. Aya, ndekw'o. Aha. Tũtijaribu ũngĩ. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Ekw'o. Eka kwĩyĩthukĩĩsya wa mũthya, aimela twendee. Hello. Twĩnena nao. Watinda ata? Nesa twĩw'e. Hello. Nĩtũkwĩw'a. Hello. Nĩtũkwĩw'a, endeea. Hello. Aya. Nenge ũngĩ wa mũthya. Ũsu aemela kanini nenda ũnthaũkĩe ũneeni wa Mheshimiwa Senator Kĩo. Eka twamba kwĩthukĩĩsya. Ehe. Ekw'o. Hello, mũtongoi. Hello. Aya, andũ ma simũ nĩmaĩte tavia te ya kanisa. Kũu kanini, nĩenda ũnthaũkĩe ũneeni wa Mheshimiwa Senator Kĩo na MP Mũliungi. Ehe. Aya, twetelete. Wĩ sawa? Aya, twete. Nĩ kenda ithyĩ tũsupport Raila atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya na akatw'ĩka. Nake His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ lazima. Si umesema since the times of John the Baptist until now. Umesema ni by force, si ndio? Sasa kama sisi tuna support huyo, naye ni lazima asupport His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka Deputy President wa Kenya. Maema kũnenga Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka Deputy President na maimumya ngima, ithyĩ naitũ mboka tũkekĩa mũthanga. Because us as members of parliament and the party of Wiper, we are not going to settle for anything less than the Deputy President of the Republic of Kenya. If they make a mistake, okay, they will go alone. Tutawaachia hiyo kitu na tuseme sisi tumeenda na tutaenda kwa debe, all the way to the debe. Yeah? Mwĩthukĩĩsya atongoi asu ma kyama kya Wiper, More ndiũka kwaku. Ndeto isu syaminiwa nĩ Mheshimiwa Mũliungi. Measya kana maemela nĩ mũũthi nginya ĩleveni. Nĩkwatya nũlilikane kana as One Kenya Alliance, ithyĩ before to approach, we actually nĩ president, And several times, nĩwonete ĩvinda yĩu One Kenya Alliance, even twaĩ na mpaka Musalia Mudavadi, Wetangula, and all that, twaĩ nthĩnĩ wa nini, na aĩ twaamũĩte kũenda mpaka 11. Until weethĩa kwĩna negotiations, ũtw'ĩka now we need to form silikalĩ ĩmwe. And weethĩa nĩtũkwendeewa na negotiation. Na kĩla ithyĩ tũkũ advocate, ta nĩ Deputy Majority Leader, ta ngũũnga mũkono kĩu kĩũneenwa nĩ Mũliungi na Senator Kĩĩo. Mũno mũno twĩsũngĩa mũndũ wĩtawa Ngilu. Ĩtha nĩ Ngilu nũnoonie ookĩla, atũplontea mũndũ ũngĩ. Ithyĩ ta Akamba, tũtiĩtwe twĩ nza. Na weethĩa kĩla ithyĩ tũnaeleiwe ta Akamba tũnoonie kana Ngilu we ndeendea Akamba, emba kũplondi mũndũ ũte na experience in the country. Twĩsĩ nesa twĩna, nĩtwaendie, nĩtwaranĩie na Raila Amolo Odinga back in 2017. Na wasisya, ona kũvikĩa ũmũnthĩ survey yavingũa, na nĩtwasindie tũte na Mount Kenya. Na kula syoka syavikĩa vandũ nĩkĩ? Nĩvo yesie cause handshake. Nũndũ we believe koti nĩyookie na yatũrũlĩa kana yo nĩw'o ũsindi wa Raila Amolo Odinga na Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩtwasindĩte. Lakini vavikwa vandũ, o silikalĩ yatũmĩa o manzĩa syayo. Na ĩndĩ Uhuru wa Kenyatta aesa kũapishwa. Lakini ithyĩ nĩtwasindĩte ta NASA. Na yu ĩla Ngilu nũũka akatũprondea mũndũ ũngĩ ona ta picha. Actually, ĩla waĩ president na asisya na ethĩa akwete ngili 40. Yeah. Then ũsu nĩwe twenda ũnewa yu ta president. Then where the Kamba community? Ĩla veũtw'ĩka yu nĩ Ngilu nĩwaprondea Martha Karua. Then where is the Kamba community? Yu kĩla Mũliungi na Kĩĩo. Na Kĩĩo meũneenea nĩ kana ethĩwa Ngilu nĩwe ũtonya kũete numbers in Ũkambanĩ, then us also no tũthi na tũithi mpaka mwiso. Asante. Then twathi mpaka mwiso, nĩenda kũassure kana nĩkũkethwa nũndũ number one na number two maiketha matonya ũvikĩa ĩla 50 plus 1, na nĩyo yatumĩte One Kenya Alliance yĩtwa yũke negotiate kwa Azimio, nũndũ mwaema 50 plus 1, then yũkaa rerun, Rerun. Na nĩ very expensive. Okay. No yĩthĩa ndĩsa form silikalĩ mũsyoka ĩngĩ mwĩke election. So kĩu tũendee na kũnengane that seriousness. Tũiyo joke kana nĩ twenda kĩvĩla kĩĩ kya deputy, nũndũ ethĩwa kĩyĩthĩwa kĩvo na the 33%, then nĩkyo tũũweta kana ona twĩ already kũthi till 11. Asante. Yes. Bwana FM, kĩu kyanenwa Mũliungi. Ũndũ wa mbee, ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ wĩ wa mũnini wa mũsumbĩ. Mũnini wa mũsumbĩ. Na asa, nĩwĩsĩ mbika vau, mũnango, Kenya Kwanza mainamba ũnengane mũnini woo wa mũsumbĩ nũũ. Na deadline nĩ matukũ 28, by the way, mwei ũyũ. Ĩĩ. Na vai ũneenany'a mwingĩ mũno wĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza ya mũnini wa mũsumbĩ nũũ. Yu nĩvo ũkwona mũno mũnini wa mũsumbĩ ũla tũũneenea nũla mũtongoi wa Akamba wĩtawa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, na akatokea kwĩthwa e wa Wiper, na akatokea kwĩthwa e wa Azimio. Yu nĩkyo ũkwĩw'a akũni ma simũ ala me ngalĩko ĩngĩ, yes, mayĩw'a ta nĩ wa Wiper na mayĩw'a ta nĩ wa Azimio. Lakini nũndũ wa kwĩthwa mũndũ ũla tũũneena mũno ĩũlũ wake e ikundinĩ isu syĩlĩ, kũu nũseo makamanya kana nĩwatie makũelewa. Ĩĩ, nĩ nũseo wĩthĩa nĩmangelewa. Ũndũ wa kelĩ, na ũneenany'a ũsu waneenwa nĩ Mheshimiwa Kĩĩo na Mheshimiwa Mũliungi, yĩkwony'a kana o ũndũ nĩthwaa ngĩtavya, nũndũ nyie wĩa wakwa nĩ ũtaa andũ. Nũndũ ndavasya Wiper, Wiper maendee nesa, na Mũkamba aendee nesa. Nĩtũkwenda atongoi mekwasya kĩu. Yo nĩmũkũlya ĩ, andũ ala mawetetwe, nũndũ Mheshimiwa Moreva, atongoi ala mawetetwe maũsyaanĩsya mũnini wa mũsumbĩ vamwe na Kalonzo wa Musyoka, mo naaũ? Mheshimiwa Martha Karua, ũngĩ nũ? Mheshimiwa Munya, ũngĩ nũ? Ngilu. Mheshimiwa Ngilu, ũngĩ nũ? PK. Peter Kenneth, ũngĩ nũ? Nancy nĩ Monzo. Actually, not us. Senator Kĩĩo. Ala mekwendekethyo matonya ũtw'ĩka. Mũno mũno asu nĩmo me in the front line. Nĩenda ũkũtavya nesa kana ona kĩndũ kyu kĩkũnĩtwe deliberate. Yani kĩkũnĩtwe makusudi. Atĩ, andũ asu ona wamasisya nesa, ũkasisya andũ asu, yu ũkamekĩa kĩthiminĩ, ũmathimany'e na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nĩwĩthwa wene nesa kana vate ngũĩ, Kalonzo wa Musyoka e vaasa mbee wamo. Na yu ũneeni ũkua wa Mheshimiwa Kĩoo na wa Mheshimiwa Mũliungi, ũneenany'a ũla wĩna masindano ũkũna ũu. Ũkũna ũu yu ũkwĩw'a makũnĩte. Atĩ, kũu makũnĩte nesa. Yu kwanza, nenye nĩthĩte ngĩmea makũnĩte nesa. Makwasya atĩ, tia kana tĩina choice. Inyuĩ lĩi kũtũnenga, yu tĩmwony'e kĩla tĩkwĩka. Yu ũneenany'a wa, na ndũkone syĩndũ ila syonekanĩte ũkew'a ĩ mũnini wa ngavana wa Ilovi nĩ Professor Kaloki. Ndũkone Kalonzo ta wendaa akasya ĩ, nenye ndikwenda ĩ, ndikwenda mũnenge mũnini wa ngavana wa Nairobi. Akewa thi ũkaete. Na ndikwenda ĩ, nĩũngamye Sonko Mombasa ĩ, akewa thi ũũngamye. Eka, eka. Vau vethwaa vakitĩte kũselũkanĩlw'a metho manene na matune atĩĩ, nye, ninyie Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa One Kenya Alliance, na nĩũngamya ngavana vaa Ilovi, na mũnini wa ngavana vaa Ilovi. Akewa, "Tafadhali, o kwa ndaĩa, twĩtĩkĩle tĩũngamĩlye vaa, na tĩũnenga kĩ, na tĩũnenga kĩ." Yu ũneenany'a ũsu ũkwĩw'a Mheshimiwa Kĩoo aendeesye, na Mheshimiwa Mũliungi aendeesye, nĩw'o ũkũnawa katĩka. Ũkw'o ndũkonete ũte ũvikĩa andũ aya angĩ ma ala me Azimio. Meyĩtwa atĩ, kwanza kĩndũ kĩla tũneewie andũ atongoi ala anene ma Ũkamba maineena, maneeie andũ moo, "Mwesa ũlea ũkũnĩa Kalonzo ũu, mwesa ũlea ũnenga Kalonzo ũu, tĩthi UDA." Na yu nũndũ tĩikwenda kũthi UDA, tĩina choice. Bwana FM. Ũu, maendee, ũu maendee. Maendee, ũu maendee, nĩenda ũminana naku na kĩĩ kya mũnini wa mũsumbĩ. Watwĩa Kenya, Azimio, ona mũsumbĩ enda Kalonzo. Na watwĩa kana mũndũ ũla waĩle vu nĩ Kalonzo. Nayo Kenya Kwanza, wateta ũsisya, ũla ũwanĩĩe iatũ sya mũnini wa mũsumbĩ nũ? Kwanza, Kenya Kwanza nĩenda kũũte, yu mũndũ ũla wĩ kavaa vyũ Kenya Kwanza matonya kũtũmĩa nesa nĩ ũũ wĩ speaker. Mũturi. Nĩwe matonya ũtũmĩa nesa. Nũndũ wa fact ya mũsumbĩ. Pe, nĩkwatĩ newe mheshimiwa ayasya kana mũsumbĩ amina kuma kĩvĩlanĩ, ndethaa kingpin. Nĩenda ũkũtavya tĩneena ngewa ya mũsumbĩ ũla ũtaumĩte kĩvĩlanĩ. Ũla ũilyĩ kĩvĩlanĩ oyu ti ũneena. Na nĩũtavya nesa mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka vai mũthenya waetha e mũsumbĩ. Ĩndĩ nĩ kingpin wa Ũkambanĩ. Mheshimiwa Ruto vai mũthenya waetha e mũsumbĩ. Ĩndĩ nĩ kingpin vaya kwoo. Na mheshimiwa Raila Odinga ndaetha e mũsumbĩ mũthenya ũmwe. Ĩndĩ nĩ kingpin kwoo. Ũkingpin wotongelanaw'a syĩndũ mbingĩ mũno, nĩ matrix nene. Ona ti lazima etha e mũsumbĩ. Na ti lazima aketha atĩ aetha e mũsumbĩ ndatw'ĩka kingpin. Nĩũtavĩsya vaa. Ona wasisya mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, ona wamũketeea o nesa, ve kĩndũ ũkwatie kwona. Nĩmũketeea ta analyst ngona ĩ. Kwanza ndeenda kũthi vaasa na serikali ĩno. Nũkwenda o myaka 10, ethe e ovu, ethe e ovu ate vaasa. Na nĩ kana ethe e ovu ate vaasa, ve matrix ingĩ syĩkawa, na matrix isu syonthe syasiw'a syĩmũleka Kalonzo, nĩwe ũtonya kwĩthĩa mũnini wa mũsumbĩ. Nĩwe naũsũngĩe ĩkũlyo yaku. Ndũnanzũngĩa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, Kenya Kwanza wasya nĩ Mũturi. Nakwĩa Kenya Kwanza mena option itatũ. Option ya mbee nĩ mũndũ ũla wĩtawa Mũturi, na mena option ĩngĩ yĩtawa Anne Waiguru, na mena option ĩngĩ yĩtawa Musalia Mudavadi. Option siana ata? Kwa Peter Munya. Itatũ. Peter Munya ti wa, yes, ti wa, Peter Munya ti wa Azimio. Oh, sorry, Azimio, ya, nĩ wa Azimio. Mũngĩ Kithure, Kithure Kindiki. Kithure Kindiki. Nĩwe wĩ ngalĩko ĩsu ya Munya. Yu wasisya Kithure endete for senator. Ĩĩ, waisya Kithure, Kithure nĩ kwona nĩ wendete for senator. Yu mũndũ ũla nakwĩa choice kĩla kya One Kenya. Sorry, kya Kenya Kwanza. Kĩseo vyũ. Kĩseo vyũ. Nĩ Mũturi. Aya. Kana wasya Mudavadi, Mũturi, Waiguru. Waiguru. Andũ asu me atatũ, they can pick on one. Lakini thĩsavu nĩmeenda ũyĩka mesanĩ nesa. Nũkwĩw'a aikwĩa ĩ, nũkwĩw'a ayasya kana, mheshimiwa ayasya kana Mudavadi nĩmaneeiwe kana makanengwa, lawyers makanewa, lawyer community makanewa 30%, na nĩmaneanĩiwe. Nĩũtavya nesa Kenya, Kenya ndĩthũkũmaa ũu yu ũkwĩw'a aineena. Kenya ĩthũkũmaa kwa nzĩa yĩ kĩvathũkany'o mũno. Aya. Ona nĩkwatĩ nũneew'aa tene, na nokyo ũkwĩw'a ona ũmũnthĩ. Yu Mũkamba kyu kĩkũlyo yu ũkwĩw'a aikũlya, nĩyo ĩkũlaw'a nĩ Mũkenya ũla ũngĩ w'onthe. Yo mũtongoi ũla witũ akakwata kyaũ? Kyaũ? Ĩkũlyo yĩu nĩkũla. Mheshimiwa Banda, nĩwethukĩĩsya atongoi asu ma Wiper. Wona ta mena demands mbingĩ mũno ĩ, kana syĩndũ syaĩlwe kũnũ mokũna? Nenda kwasya, it's very unfortunate that we are reducing, sorry, twĩnĩvĩtye to beggars. Wethukĩĩsya speech sya Kĩoo na Mheshimiwa Mũliungi, meko demand. Na nĩka kwasya vai kĩndũ kĩthũku ta kũyĩũdimandĩa mwĩ kwa village kwenyu. Me kwa village, Ũkamba. How I wish me Mombasa, Kajiado, Kisumu, kũndũ ta kũu. Lakini ethe wĩyũdimandĩa syĩndũ kwa village yenyu, kwĩna impact. Nũndũ wĩtavya o andũ menyu. Lakini impact yaĩlĩte kũkĩla ũna mũna ũkũmbaũ. Etha nĩtũkwasya ithyĩ ta Akamba nĩtwaĩlĩte ũnengwe namba ilĩ. Twĩ twaneenee kũla kũte kwitũ, tũkaneenee kũenza, kana twoseke na kyawe, na ndaĩa ila syaĩlĩte kwĩthĩwa tũkyoseka nasyo. Na Mũkamba, problem yitũ nene mũno, nasisya kuma 2007, 2013, nĩtwĩthĩwa twĩ comfortable na kũneenea kwa village, na kũneenea kũya kwa county sitũ, nĩw'o twĩthĩwa na ũkũmbaũ ũsu wa kũneenea kĩla tũũdimanda. Na kĩndũ kĩu nĩtwaĩlĩte ũtiwa kana twĩka ũvũthw'a. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwasya nĩ kana Kenya Kwanza twĩna choices. Na nĩyo ngwenda kũ clear nĩ ĩsu ya FM, na ngyasya kana twĩna choices. Twĩna Rigathi, twĩna Waiguru, twĩna Kindiki, twĩna Muturi. Muturi, twĩna ũsu Musalia ũweta. Na andũ asu onthe mena qualities sya kyawe sya kũtw'ĩka o kĩndũ. Nasya kĩndũ kĩla kĩ maana nĩ mwĩ negotiate ata. Na mwĩ negotiate na andũ ala matakwĩw'a maanĩwe, mwĩ mamake maĩthĩwe maanĩwe ata. Nasya kĩndũ kĩu kĩna maana. Na nĩw'o ũkwona ithyĩ twĩthĩwa na challenge nene ya ũform committee ya ũtũnenge running mate. Ĩndĩ Azimio ĩkũform committee. Na malea kwĩw'ana kwa committee ĩĩ ĩngĩ before 28th, ndyĩthĩwa surprise me form a sub committee ya kwĩka ata. Because ethĩa running mate yaĩlĩte kũappointiwa nĩ ũla ũkũũngama ta mũsumbĩ. Ndwendaa ũsakũlĩwa mũndũ ũkyeetwe ũkyiwa nũũ. Ona wasisya America na kũla kũngĩ, ĩkũnawa au nĩ committee. Nĩwe ta candidate, presidential candidate, ũsakũaa running mate waku. Kĩla kĩngĩ ngwenda kwasya nĩ atĩ kana ũ kingpin wa communities, wa tribes, nĩ kĩndũ twaĩlĩte kũekana nakyo vyũ, na twaĩlĩte kũkĩneenea mũno. Tondũ kĩndũ kĩu nĩkyo kĩtũtwaĩte na ĩtina ta nthĩ ya Kenya. Nĩtwaĩlĩte kwĩthĩwa twĩ nationals. Na ũkĩw'a andũ makyasya siasa sya kũu kwitũ Africa na kyaũ nĩ tribal. Na ũkyĩsa kwĩthĩa ithyĩ tũilyĩ vaa ta analysts, tũilyĩ vaa ta atongoi ma ũnĩ, nĩtũũneenea kĩndũ kĩu mũno, ũkyĩsa kwĩthĩa nĩtakwona kĩna maana twĩkũlya mũndũ witũ. Nĩtwaĩlĩte ũtewa ideologies, nĩtwaĩlĩte ũnengwe programs, nĩtwaĩlĩte ũnengwe agendas. Lakini agenda ĩĩ ya kwasya nĩ kingpin, nĩnengwe kĩna, kĩndũ kĩu nĩtwaĩlĩte ũtiana nakyo. Okay. Na lastly, njĩminũkĩlya nenda kwasya about kingpin ũla ĩili ekalĩle kĩvĩla. Tũnoonie example nzeo mũno ya kũya Botswana. Ũla president ũnevo aleanĩte na andũ kĩndũ kĩla ene nthĩ makwenda, tondũ meenda ũpush mũndũ kana mũndũ wa particular alignment. Na andũ maku manalea. Nĩyo ngwĩwa ngyasya, ĩĩ tũkwĩwa ekalĩle kĩvĩla mĩei ĩlĩ, mĩei ĩtatũ to election. Nĩ kĩndũ twaĩlĩte kwĩkũlya, let's allow democracy i play its role. Uhuru aithi mũsyĩ, akathũmwe democratically, nĩwamina term yake, ndaka interfere na the next coming government. Democracy ĩkũna wau. Nĩwakũna myaka yaku 10, ĩndĩ ũtanĩwe nĩ myaka 10. Go and rest. Give other people a chance. Kingpin ĩsu ĩnengwe mũndũ ũngĩ, another young, fresh blood. Na twambĩĩa kwambĩa kũ push that narrative, ĩkethĩwa twĩ kwĩnenge issue ĩĩ ya kwĩthwa na capacity ya talent ya politics in Kenya. Aya, nasya saa yakwa saa 6 syavĩtũka, twĩmina ũneenany'o na siasa syĩsothela, tũkamantha mũthenya ũngĩ. Mheshimiwa More, nenda tũmine, na nĩenda kũnenga ndatĩka 1 ũmĩtũmĩe nesa ndeto syaku sya mũthya ĩũlũ wa ũneenany'o ũũ wa twaneenanĩsya ũmũnthĩ na ĩũlũ wa maũndũ aa ma ũteti maendee. Twĩmina kameranĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ, Erastus nĩ mũvea. Nĩenda kwamba kũlika o 30 second namba ũneenea. Kĩu mũtumĩa ũsu waweta kana ithyĩ leaders maitũ ma Ũkamba nĩmakothaa ũneenea Ũkamba ĩla meũtetea mbaĩ. Na nĩenda kwasya kana meũneena national politics. Nĩenda kwasya ĩla ũũneenea Ũkamba, ithyĩ Akamba nĩwĩsĩ, twĩna timu ĩmwe yaatĩĩie UDA. Na yaatĩĩie UDA, twĩna ĩla ĩngĩ yaatĩĩie Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na timu isu syĩ ilĩ, tũkaema kwĩthĩwa tũineena, tũimona. Yu, nani, mheshimiwa vaa ũkamũkũlya akwĩa, vala maendete yu kwa UDA kana vala ũĩta UDA, ĩsu nĩyo serikali ĩla yũkĩte. Aya, na wooka ngalĩko ĩyo ĩngĩ yĩna Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũyĩw'a Mũthama nĩwameie Kalonzo nde kĩndũ ũtonya, akuĩte Kalonzo wa mũongo kuma ĩvinda yĩngĩ na yĩngĩ. Na ĩsu nĩyo division ĩla twĩthĩawa nayo. Kĩla ndonya ũmakũlya nĩ kana, ona ethĩwa Mũliungi aneenea ve nthĩnĩ wa constituency yake, kana ethĩwa nĩ Senator Kĩĩo aneenea nthĩnĩ ya Kitui, na Kitui nĩ county yake, na ĩla ũkũaddress andũ make, no lazima akamonia nzĩa. Okay. Ndeũthi ũneenea Mombasa, na vau ti kwake. Right. Ethĩwa Kalonzo nũũneena politics, nũũmwĩw'a ona West Pokot, nũũneamwonie na Raila maika ku Kalonzo nũũneena politics. But where, vala nyie nĩsakũĩtwe ta Kĩvaa ndineenea national politics, ta yu ngũneenea vaa, ndiũneenea, nĩneena syĩndũ sya national, lakini ndiũneenea Mombasa kana ndiũneenea Kisumu, nĩneenea Ũkamba. Nĩwaeleeka. Yu kĩla ndonya kwasya nĩ kana, so, Mũliungi na Senator Kĩĩo me sawa maineenea syĩndũ isu na ũteti ũsu. Aya. Nũndũ nao kĩu kĩwĩka, kĩũka newsinĩ na kĩkewĩka nationally. Okay. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya nĩ kana, ithyĩ ta Akamba, ndimina. Ithyĩ ta Akamba nĩndonya kwasya kĩla kĩtũtonya nĩ unity. Ethĩwa nĩ Kĩvutha Kĩbwana, nĩ Mũtũa, Governor Mũtũa, nĩ Mũthama, tũke vaa kwa Ngilũ, kĩla kĩtũtonya na tũkethwa twĩ na vinya nĩ unity. Ĩla tũkwona twĩ divided na kana ũũ waendete oya na kĩla mũndũ ekusĩtye evula ngalĩko ĩla ya kwake, isu syĩonany'a twĩ na ĩtomo, na ĩtomo yĩĩ ĩla tũendeea nayo ũkusanĩsyo ũũ nĩtũũtuma twaa numbers na tũyoneka ona Akamba, ona tũkanewa kyaũ nĩkyo twosa. Kwoou ithyĩ twĩkale vaa ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka, na kĩla kĩ vaa Azimio One Kenya, na kĩla tũũnewa within that 3%, nĩtwĩanĩwe ikyo na tũyĩkala nthĩ ta mbaĩ na ta region. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa One Kenya Alliance, kĩla kĩũtuma nĩtũũshare silikalĩ ĩla yũkĩte nĩ nene, keki ĩsu yetha nene, tũtonya kwĩtha tũtonya kwĩanĩa ithyonthe. Yes. Ndimina andũ ma Kĩvaa, once again nĩ mũvea, na ĩndĩ nũndũ tũendete matukũ 9 mwei wa 8, the next 3 months, ndiũmũkũlya tũendee na ũtw'ĩĩkana na mũinzoekwa ĩngĩ ta MCA wenyu Kĩvaa Ward. Thank you. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa More, na all the best. Kavinda ka ũkwĩtye kĩvĩla kya MCA ĩngĩ nthĩnĩ wa ward ya Masinga. Tũkendea na kũneena mwanya ũngĩ wavingũka, tũkoka tũendee na ũneenany'a. FM, twĩmine. Asante, nyie ta analyst ĩ, nĩenda kwasya kana Mũkamba, ũndũ nĩthĩĩtwe ngĩmũtavya kwambĩĩa matukũ ala twĩthĩtwe tũineena vaa. Kwanza, laundi ũũ aendee nesa. Laundi ũno Mũkamba aendee nesa kwa kũnegotiate, kwa kũneenany'a level ya Kenya, Mũkamba aendee nesa. Na vai ũndũ ũngĩ vaĩle kwĩkwa, eka yu ũu ũkwete kwĩka. Na vate ngũĩ, vaikakinywe vandũ vangĩ. Atongoi ala me Mheshimiwa Kĩĩo, me Mheshimiwa Mũliungi, me Mheshimiwa Manzo, na ala angĩ, nũndũ ũseo ũkethĩa nĩtwamanya kana ũtongoi na mwanya wa ũtongoi ndwendaa ũkanengwa, nũmanthawa, na yu tĩendee yĩu ũkwete ũmanthwa nesa, na vesĩlwe nzĩa ĩsu. Vaikese kũleelwa, vesĩlwe nzĩa ĩsu, na vesĩlĩtwe nzĩa ĩsu, ningĩ ko lazima, ningĩ mainaisye, ũkw'a no maleete makasya Kalonzo ndaka support Raila. Lakini mwĩso esa ũkũmũsapoti, na tyo maendee. Ĩsu yonthe nĩ formula ya ũnegotiate syĩndũ ila mũndũ ũkwenda. Okay. Ambaa kũũngama kwa ũmũ vandũ. Kwoou tũendee yu, tũendee nesa. Yu mashambiki na asyaĩĩsya maitũ, ethukĩĩsya maitũ, yu twĩ vaa na nĩtũkwĩtha tũiendeea kwĩtha tũikwatĩanĩa. Na o tondũ tũtinaa tũimina, tinai, na mwĩtha na kĩwĩoo kĩseo na Ngai mwathima. Asante. Asante. Asante Bwana FM, ndũkavotee mũno. Ona wathi Singapore, ũkalilikana kwĩ o ĩkũmbĩ. Asante. Ĩĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Asante. Mheshimiwa Banda, ndatĩka ĩmwe twĩmine. Okay, thank you. Nenda kwasya kana ta mbaĩ ya Mũkamba twĩkatiwe ĩtina. Ndunia ya Kenya yĩendete ngalĩ ĩla andũ aingĩ maendete. Tũikekale opposition, na tũmanye kwĩkala opposition. Twĩkale tũkyatĩĩa the right direction. Na nĩsyoke nasye kana tũeke siasa sya ũkavila. Tũpursue kĩndũ tũkwĩta agenda, tafadhali. Tũpursue kĩndũ tũkwĩta programs. Tũpursue kĩndũ tũkwĩta manifesto ĩla nzeo yalĩte ũtumya mathĩnanĩ aa ma uchumi ĩyo ĩthũkĩte. Wĩa ya syana sitũ nĩsyaĩte, twĩ na mbesa mũvukonĩ. Na ũkyesa kwĩthĩa twĩ na mathĩna maingĩ, twambe kwĩsilya we ũla ũtonya kũtumya mathĩnanĩ aa nũũ? Na ethĩa mũndũ ũsu nĩũkũtũtea sera syake, ĩndĩ kwaĩlĩtwe mũndũ ũsu twĩthi nake, kana wĩse kwĩthĩa nĩtwayumya mathĩnanĩ. Lakini tũikaatĩĩe mũndũ tondũ no mwana witũ, aumĩte kwitũ, na tũtiendeea na ũthĩna. Nĩngũkũlya andũ ma Masaku vaa, kaunti ya Masaku, mena ngũmbaũ ĩkwĩtwa Kĩamba, ũkwĩtya kula ya gavana. Tafadhali, mũsiĩsyai, ena experience, nũthũkũmĩte mbaĩ, na nũĩkĩte maũndũ maingĩ. Mũnengei kĩla ũkwenda. Twaĩ Kĩtui, twĩna Mweke, twĩna Kĩlonzo, na twĩna Penina ũla ũkwĩtya ya county women. O namo masisye nĩvatonyeka, lakini namo mamũtee sera. Mwĩka makũne kula tondũ wa kyaũ, tondũ nĩ Akamba, na tondũ masyĩtwa moo, lakini tondũ nĩmatonya ũthũkũma. Yes. Asante. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Banda, coordinator na patron wa kyama kya UDA kaunti-inĩ ya Kitui. Twĩsaithya twĩmantha no ĩngĩ mwanya wa vyũngũka tũke vano. Na ĩndĩ aheshimiwa na Bwana FM, asanti mũno nũndũ wa kũka masaanĩ asu twasukumie kũmbi twavika vau. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ ndũnesa ũkoma twatambanie ĩmwe nginya twavika mũthya. Mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa ala twatetheanĩsya twambĩe na mũndũ wĩ Benjamin Mwaka akwĩkĩa ngewa ĩtawa ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kenda ũkamba ũmanya nĩ kyaũ tũkwĩthaa tũineenea, Mwaka ethĩa aikũthianĩa nesa, aikwony'a nzĩa vala tũkwĩtha tũilika kĩlungunĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mwaka, Ben, na ĩndĩ mũkũni wa visa nĩ Bwana Joseph Kawinzi, na ĩndĩ director nĩ Madam Winnie Kanini, maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka na Elizabeth Kanyiva, ngalĩko sya graphics. Redioni nĩ mũvea mũno Sam Maunda kwondũ wa kũĩkĩĩthya kana ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM nĩyathi kĩsevenĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane ũkũmbĩnĩ wa kyumwa ũkĩte. Ngai atwĩkĩĩa yĩ, ĩndĩ vaa katĩkatĩ nĩtwĩthĩana vaa vilingĩnĩ wa maũvoo twendee na kũmanyĩthya kĩla kĩendee na ũkĩtĩka kuma kwakwa. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kĩla kyũkĩte ketha ndũkoma, na ĩndĩ wĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.